Bai live? YouTube. Bai live, bai live. YouTube. Okay. Yes. Spiritu Santu, kai riba mi. Mi ke mas di bo unshon, mi ku bo poder. Danki igualmente. Mi stima bo Spiritu Santu, bo a kaptivá mi ser. I kada dia mi ta stima bo mas. Bin Spiritu Santu, kai riba mi. Mi ke mas di bo unshon, mi ku bo poder. Mi stima bo Spiritu Santu, bo a kaptivá mi ser i kada dia mi ta stima bo mas. Toka bo kurason, Mi bida ta den bo man. Aleluya! Felis meinta rumannan stimá. Tuma bo lugá na man drechi di nos Tata. Tan por iguala e lugá di enkuentro ku bo. Aleluya! Alab'é, ador'é, lag'é yena bo kas, lag'é yena bo bario. Aleluya! Yena bo trabou. Ta den bo man. Aleluya! Esta dulce presencia ta caba. Amen. Bin Spiritu Santu kai riba mi. Mi ke mas di bo unshon, bin ku bo poder. Aleluya, alab'é, ador'é. Mi stima bo Spiritu Mi stima bo Spiritu Santu di mi alma. Mi ta stima bo mas. Aleluya Aleluya, ba ador'é manera nos so por. Kurason, aleluya. Ador'é, drenta den su presensia. Hala mi serka di bo. Nada por iguala e lugar. Aleluya, santo. Esta bunita mainta kita. Danki, Señor. Goedemorgen. Goedemorgen familie, buenos dias familia, good morning. Razon, aleluya. Santo, santo e ta. Cerca di bo poder ta renoba. Nada, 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 nada por igualá bo Spiritu Santu di Dios, nos Consolador. Aleluya. E t'ei presente. Ta bandoná nos ni desampará nos. Admir'é, ador'é. Kurason, mi bida ta den bo man. Bo a bis'é, Ministerio mi ta bendishoná internashonal ta den e mannan di Spiritu Santu. Aleluya! Aleluya! Nada por igualá nos ministerio. Aleluya! Nos ta subi ku goso i grasia. Aleluya! Ai! Den spiritu i bèrdat. Mi ta adorá den spiritu i bèrdat. Aleluya! Ta adorá, ador'é den spiritu i bèrdat. Laga bo spiritu subi i adorá Dios. E ta bo Tata, e ta bo Dios, e ta bo Señor. E ta nos Tata, e ta nos Dios, e ta nos Señor, Dòkter di dòkternan. E ta nos Sanador, e ta e Kreador di shelu, di tera, di laman, tur loke tin den e universo, e ta Adon Olam. Haleluya! E ta Dios, e ta Dios, e ta nos Rey di Gloria. Oh Santo, ador'Ele pa loke E ta. Bin Spiritu Santu, kai riba mi. Dobla bo rudia i nanan si bo ke bras'E, ador'E, E t'ei, E t'ei, E t'ei, huntu ku bo i nanan. Bo poder. Mi stima bo Spiritu Santu, bo a kaptivá mi ser, i kada dia mi ta stima bo mas, mas i mas bo stim'é. Ka bo kurason toka su kurason, bo por, bo por rumannan toka e kurason di Dios, toka e shelunan, toka e mantalawe di Dios, toka su mannan, toka, yega n'e altar di grasia. Ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal den unidat di akuerdo di un Spiritu Santu. E Spiritu di Dios, e Spiritu di bèrdat, e Spiritu ku ta konsolá, e Spiritu ku ta ministrá dor di Profeta Soraida Jansen i Pastor Elton Jansen. Ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal ta subi huntu ku e rumannan. Nos ta subi den union, den unidat. Haleluya! Ey, kaminda tur rudia tin ku dobla, kaminda tur rudia tin ku dobla. Kaminda tur rudia tin ku dobla den shelu, riba tera, bou di tera, kaminda e serafinnan ta adorá. Einanan Dios ke nos. Na man drechi di Dios nos ta sinta, rumannan, tuma bo puesto, no laga niun hende sinta riba bo puesto, adorá Dios manera bo so por. Mi Spiritu Santu kai riba mi. Mi ke mas di bo unshon, bin ku bo poder. Yam'é, papia kuné. Mi stima bo Spiritu Santu, bo a kaptivá mi ser, i kada dia mi ta stima bo mas. Ku mi lágrimanan, ku mi dolónan, aunke ku mi tin enfermedat, aunke mi a bira débil. Oh! pero mi ta den bo man ketu bai, ketu bai, ketu bai, ketu bai mi ta den bo man, aleluya. Tan por iguala e lugar di encuentro cu bo. Papia cune, bo por. Den spiritu y berdad, aleluya. Ey, bo sa ki ta nifica ora bo yega na Dios, ora bo toca su curason? Shelu ta habri pa bo. E ta subi y baha cu su angelnan. E ta bin, e ta ministra. E ta ministra bo man, e ta ministra bo mente, bo curason, bo lenga, haleluya, bo spiritu. Caminda bo a bira debil, bo ta bira fuerte awe. Den ministerio mi ta bendiciona internacional ta muhenan y hombernan santu cu armadura bisti, cu spada den nan lenga, spada den nan boca. Aleluya! Shakarabashete! Aleluya! Awe nos ta bini contra di e spiritu di Madian. Awe nos ta lanta p'e. Bo tin cu sa pakico Dios ta lanta bo. Mi encuentro cu bo, mi ta adora den spiritu y berdad. Aleluya! Ador'é. Spiritu y berdad. Mi ta adorea den spiritu y berdad. Aleluya, aleluya. Dios ta bon pa nos, rumannan. Aleluya, Dios ta bon. Dios ta bon. Felis meinda rumannan, dushinan di mi kurason, di ministerio mi ta bendishoná. Un saludo di nos pastor Elton Jansen. Kandela esei ta. E ta sintá na man drechi ku Yeshua, kòmbersando ku Spiritu Santu, kòmbersando ku Dios. Ai, esta dushi. Aleluya, Dios ta bon pa nos rumannan. Contento di mira bosnan cada uno cu bosnan cas, cada uno cu nan anhelo, oracion, peticion. Dios a caba di drenta caba y e ta haciendo tur obra cu bo tin mester di dje. No desesperá, no haya miedu. Nos tur ta den e batayanan, pero nos ta mas ku vensedor pasobra e viktoria ta di nos. E viktoria ta di nos pasobra Hesus a bringa tur nos batayanan i e ta gana. No kere ku bo a pèrdè niun bataya. Niun bataya no ta pèrdè, tur bataya ta gana. Awe nos ta basha poko muraya mas atrobe abou. Aleluya. Nos ta bin pa nan. Mi mannan, alsa bo mannan, rumannan. Alsa bo mannan, rumannan. Alsa bo mannan. Tene bo kas na laria. Tene bo matrimonio na laria. Tene bo yunan na laria. Bo trabou. Bo finansa. Bo, bo materialnan, bo tesoronan, oh, bo orashonnan, bo petishonnan, bo salú. E arka di aliansa, hals'é, e aliansa, e pakto ku bo tin ku Dios, hals'é, sanger di Hesus, halsa bo krus einanan, halsa bo karganan na Dios, duna Dios bo karganan, duna Dios bo kansansionan. Duna Dios bo batayanan. Duna Dios bo enemigunan, e atversarionan, e malesa, tur ta di Dios. Dun'é, dun'é, dun'Ele, dun'Ele. No dun'Ele e sobrá, no dun'Ele e resto, dun'Ele tur kos, dun'Ele kompleto. Haleluya! E mannan débil ta bira mannan fuerte awe ku ta karga spada di Spiritu Santu. ku ta karga lansa, machete, hacha. Ban, laga Dios duna bo forsa den bo brasanan pa bo por habri e laman kòrá ei, pa e Jordan ei habri. E ta habri awe. E porta di heru ei ta basha bou awe. E porta di heru ku nan a pone bo dilanti ei, e ta basha bou awe. E serunan di Babilonia, serunan di problema, di malesa, di debe, di pobresa, di ruina, di frakaso, di ladronisia, ku enemigunan a pone i a skonde nan tras, awe nos ta bini p'e serunan. Ora mi halsa mi mannan, tur karga ta bai. Mi ta haña forsa atrobe. Bo ta haña forsa. Bo forsa ta bini djariba. Bo forsa ta bini di esun ku a traha shelu i tera i laman, e Kreador di shelu, di tera, di solo, di luna, di laman. E ta bin pa yuda bo. E ta bin pa yuda nos. E t'ei den ministerio mi ta bendishoná internashonal. E angelnan ta fuerte. E angelnan ku ta batayá huntu ku nos ta angelnan, arkangelnan, kerubinnan ku bo por mira ku bo wowo normal. Ta kosnan spiritual nos ta bezig kuné, rumannan. Nos ta bezig ku kosnan spiritual. Kosnan invisibel ta bira visibel. Kosnan ku pa tempu bon por a mira nos ta saka nan na kla pa bo. Den e ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal nos ta saka nan na kla pa bo mira e sumpiña, pa bo mira e enemigu ku kachu, pa bo mira bo atversario, pa bo mira e diabel, pa bo mir'ele, pa bo kuele na rais. Pa bo kuele na su kachu. Ta bin pa kita bo problema Alsa bo mannan i for di unda bo yudansa ta bin. Aleluya alsa bo man e Dios bibu bo por. Esun ku bo ta bin resa na dje. No ta importa no ta importa. Laga Dios bringa bo bataya, laga Dios venga pa bo. Bo yudansa ta bini, awe la yega. Awe bo yudansa yega pa bo. Bo rungan muhé Profeta Soraida Jansen i Pastor Elda Jansen ta ruman nos ta, pero nos ta pastornan guerero. Profetanan guerero, nos no ta hala tras pa e enemigu, pasobra si nos hala tras, e ta bati bo. Ta p'esei nos tur ta bringa huntu, nos ta yuda otro. En kere ku no no sa di ken e ta, no sa ken ta bin kuné tambe. Pa abo no ta esun ku ta bini ku e enemigu. Wak pa abo no ta esun ku ta tra ke enemigu. Haleluya. Haleluya. Mi tin miedu. Haleluya rumannan. Diki mas di alabansa ta subiendo riba e Spiritu Santo ya yena mi kaba el a koe posishon aki. Dios semper ta na control. Dios ta den control. Dikon mi tin miedu? Aleluya! Nos frutanan tambe t'ei. Zuster Juliet, goeiemorgen zus. Ta un ruman ku a kaba di batisá. Aleluya! Ministerio Mi Ta Bendishoná tin su frutanan. Zuster Juliet en Bruder Kevin, Bruder Ryan. God zegen jullie. Zijn zo blij jullie weer te zien. God zegen jullie. Nieuwe leven, eeuwige leven. Ontvang, ontvang, rumannan. Wees rustig in Zijn aanwezigheid. We zijn meer dan overwinnaar. Ken desmayá, mi ta bo Dios. Lidiana, Dios ta ku bo. Filomena, Ruthmila Medani, aleluya. Pastor Elton, e bataya ta di Dios, Steven. E bataya ya ta ganá. Tantu mil aña pasá e bataya ta ganá pa bo ku mi. Zuster Juliette, de Here is met jou, Hij is de overwinnaar. Zuster Anna Marie, huwelijk a Bernadina, God is met jullie daar in Almere. Kuminda bo kasá pa nos, Adriano. Hopi kos nos tin den e den e ministerio aki. Yen, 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 yen. Bon kere ku bo orashonnan ta por nada. Tin matrimonionan ka wòrdu kumplí. Tin wòrdu, tin dopenan ka wòrdu kumplí, boutismonan ka wòrdu kumplí, sanashonnan ka wòrdu kumplí, avansenan, orashonnan kontestá, testimonionan na granèl. Ta ami tin ku testimoniá, ta esun ka risibí e grasia di Dios, e sanashon, E liberashon ta abo tin ku bisa riba e portada kiko Dios a hasi pa bo, pasobra nos tin ku testimoniá. Pasobra e batayanan ya ta ganá. Giovanni, ruman Giovanni tambe t'ei. Nos tin hopi di nos rumannan riba YouTube, riba Facebook. Dios bendiciona cada ruman, cada, cada ser. Aleluya. Dios semper ta na control. Den ministerio mi ta bendiciona. Cuestione dicon nos ta duda. Dios ta poderoso den ministerio mi ta bendiciona internacional. Ta un regalo grandi cu e mundo aki a ricibi. Un pastor, un profeta, rumannan, evangelistanan ban adora y aprecia loke Dios a duna. Nos ta bringa pa proteha nos ministerio. Nos ta bringa pa proteha nos cas, nos matrimonio. Nos tin cu siña bringa. Dios tin cu train nos mannan, train nos dedenan pa nos bringa nos batayanan. Cada uno di nos tin cu bataya. Hey! Dicon? No desmayá, no ta ora pa desmayá, Filomena. No entregá. No entregá, Lidiana. Hombre i muhénan fuerte, Ana Marie. No entregá, zuster Julian. Geef niet over, doorgaan. We zijn zusters en broeders. We strijden, we zijn strijders. Keda trankil. Pastor Elton, keda trankil. Su bataya ya ta ganá. Ya ta ganá. Ya ta ganá. Oh Dios, e bataya ya ta ganá, rumannan. Nos ta bini e sanger di Cristo Jesus pa nos bataya kontra e demonionan ku ta molestiá bo, ku ta molestiá mi. Molestiá nos. Nos ta mustra hende ku tin ku dobla rudia pa Dios. Hende di karni ku sanger, bo tin ku dobla rudia pa Dios. Bo tin, wara, bo tin ku dobla bo rudia, bo tin ku dobla bo rudia, bo tin ku dobla bo rudia i halsa bo mannan pa e Dios Santu, Santu, Santu. Anto? Sí, sí. Mi ta bin pa nan. Sí, sí, m'a manda e p'e. Pastor en control aki den nan. Comenzá semper cu nos pastor tete cabes. Nos tur ta cue nos seta. Para riba e seta di hisop. Bo mester tine den kas pasobra nos ta den union di mes un kos, di akuerdo ku mes un kos, e zeta nos ta preferá pa bo usa e hisòp pasobra nos sa ki poder e tin aden i e ta disponibel. Nos por komuniká p'esei serka nos pastor. So e lampinan mester ta yen yen, rumannan, pa bo mira skerpi chaleu ken kon e demoño ta bin. Esei. Awe nos ta yama riba e sanger, Antje. Angelique, mi sister. Haleluya. Ana Marie, bo t'ei pa bo kas. De strijders zijn er. Zuster Angelique, zuster Ana Marie, zuster Juliette. Onze Nederlands sprekers. Hmm, kiko Dios a hasi den mi bida, zuster Lidiana di mi tin un testimonio, konta mi. Amen, amen. Amen, Lidiana. Lidiana ta un yu stimá di Dios, un un ruman muhé ku nos konosé, nos ta apresiá masha hopi mes. E ta karga un fam masha spesial pa ami, pa mi bida, pasobra mi tambe tin e famia Sabina kom den mi yu. Mi yu muhé ta un Sabina, pero helaas, sa Lidiana di kumindá su famia. Ta yama si, Lidiana, konta mi bo testimonio, konta nos bo testimonio. Rumannan, no tene bèrgwensa, skibi bo testimonio. Deklará kiko Yeshua a hasi pa bo. Laga nos sa kiko Yeshua a hasi pa bo. Paso bo ta liber. Bo ta liber! Bo ta liber! Deklará, Mi ta liber. Pa medio di e sanger, door het bloed van Jezus zijn we vrijgemaakt. We zijn vrij, vrij, vrij. Ta liber! Mi ta liber, mi tin miedu, mi tin miedu di nun spiritu di bèrgwensa, nun spiritu di morto. Mi ta esklabo mas. Hey, ta liber, deklará ku bo ta liber. Nun muhé ni un hòmber por tene bo mas, nun diabel, nun demoño. Danki, Tata Santu, ku nos por bini huntu den komunion dilanti di bo presensia pa buska bo, alabá bo, glorifiká bo, alsá bo nòmber poderoso. Un dia tremendo anto, un dia bendishoná pa bo i bo kas kompletu awe. Amèn, amèn. Esaki ta nos rumannan. Kiko Dios ta hasi den mi bida? Dios ta bon. No mas kadena ni kondenashon. Seya tur porta, seya tur porta di strobashon. Nos ta sera tur boka di strobashon ku ta bini riba e plataformanan di ministerio. Mi ta bendishoná. Bo por bisti paña di hende muhé, paña di hende hòmber, pero nos ta rekonosé bo. Nos tin e spiritu. Nos tin e spiritu, e spiritu ku ta batayá ku nos, e Spiritu Santu den nos wowonan. Mi ta liber! Deklar'é! Spiritu Santu ta lantá lantá aki. Sanger nos Jesus. Nos ta liber, rumannan. Esei es nos a bin hasi bo liber, liber. Liber di tur atadura i melda, liber di tur influensia, liber di tur mentira, liber di tur engaño, liber di tur frakaso, liber di tur. Vrij, we zijn vrij gekocht, vrijgemaakt in de naam van Jezus. En we zijn overwinnaars, meer dan overwinnaars. Bovennatuurlijke kracht vul ons nu. Bovennatuurlijke kracht, de kracht van de Heilige Geest. De kracht van Jezus, de kracht van de Geest van Jezus, kom in mij. Kom in mijn bloed, kom in mijn botten, kom in mijn organen. Maak ons vrij van elke ziekte, van elke wapen van de vijand. Mi tur kos. Ora bo tin un problema o un situashon, yama riba e sanger. Yama riba e sanger, Giovanni. Yama riba e sanger, Ana Marie. Yama riba e sanger, Antje. Yama riba e sanger, Kenneth. Yama riba e sanger, Lidiana. Yama riba e sanger, awe shelu awe. Imelda, abre shelu di Dios pa nos awe. Oh, abre shelu, abre shelu, abre shelu, abre shelu, Señor. E shelu abri kaba. E shelu ta bon abrí pa nos. Nos ta sintá na man drechi di Dios Tata Todopoderoso, kaminda lo e usa nos komo su spada, komo su arma, we. Komo su arma, we. Bo arma nos ta, Señor, den bo mannan. E arma poderoso, e arma poderoso, e arma ku ta e bèrdat, e bèrdat. E bèrdat ta basha tur e mentiranan abou, ta basha diabelnan abou, ta basha demoñonan abou, ta basha malesa abou. Nos ta kibra e demoñonan su kabesnan awe. Pastor ora diferente bes pa mi pa oumento pa mi den mi trabou. Esei sosodé, mi a haña mas i ora nan ora nan na mi trabou. Ate, mira aki, Lidiana ta dunando su testimonio aki. Danki Abba, Vader, i danki pa pastor i kasá i tur mi rumannan ku a sostené mi den orashon. Mi ta bolbe ripitié. Ruman Lidiana, Julisa, Nat, Sabina ta skibiendo su un di su testimonionan riba e portada, riba e plataforma di Facebook, riba Ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal. Rumannan, pastor a ora diferente bes pa mi pa oumento, oumento di mi di sueldo mi ta kere pa mi den mi trabou i esei a sosodé, haleluya! Mi a haña mas oranan na mi trabou. Haleluya danki Señor danki Abba Vader i danki pa pastor i kasá i tur mi rumannan ka sostene mi den orashon. Tata nos ta yama bo danki pa e testimonio di bo yu muhé stimá Lidiana. Danki Tata ku hopi mas lo bini ku nan testimonionan. Hopi mas lo sa ku tin poder den e grupo di orashon, grupo di testimonio aki, grupo di ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal, Señor ku nos ta resa I abo ta laga sosodé, Señor, bo ta laga sosodé den e testimonionan, den e testigunan ku tin ku lanta pa duna bo testimonio kuantu poder bo tin, kon poderoso bo ta, Señor. Haleluya pa nos rumannan ku tin testimonio, danki pa liberashon, danki ku nos ta mas ku ganador, Evangelista Kenneth Mackay, Filomena Bernadina ta bisa aleluya. Gloria aleluya Lidiana amen amen Pastor Elton Jansen Ange Winster amen amen mi rumannan dushi Dios bendiciona bo famia Winster Dios bendiciona e ruman aki Dios bendiciona e ruman muhe aki Dios tata trece sanacion den su brasa trece liberacion den su cas den su famia den su yunan tata den su nietunan tata haci cos nobo pa e ruman muhe stima aki nos ta stima bo Ange Nos ke yuda bo, Angel. Dios ta bisa, Mi ke stima bo mas i mas. Mi ta ku bo, mi n'ta bandona bo, mi n'ta desampara bo. Entrega bo bida kompleto na Kristu Hesus, Angel. No bai perdí, dushi. No laga e bida e dianan ki bai perdí den bo bida. Entrega tur kos na Kristu Hesus. Entrega, entrega, rumannan. Entregá no, entregá tur situashon, tur problema, tur hende, tur enemigu, tur situashon ku malesa, enfermedat, ta ora pa duna Kristu Hesus a baha pa tuma tur nos kansansio, pa tuma tur nos karganan. El a bini, El a bini den yu di hende, El a bini den karni, e Verbo a bira hende pa tuma nos karganan, pa tuma nos krus awe meinta, pa tuma nos pesonan, nos karganan, nos anshanan. Nos angustianan, nos malesanan, El a bin, El a baha Su angelnan pa tuma e problemanan di e mundu aki, pa tuma e karganan. E karganan no ta di bo. E karganan no ta di bo. E karganan no ta di nos. E karganan a yega ora pa entregá nos karganan na Kristu Hesus, konforme palabra di Mateo Djesun 28 ta bisa, Na mi bo kansansionan, na mi bo karganan, lo bo mira e Dios fuerte, Dios balente ku nos ta bringa kuné, ki babasha tur e dios falsunan, tur e diosnan di piedra, tur e diosnan di palu einan no tin rosea. Kontra nan nos ta lanta, kontra e reino di skuridat nos ta lanta we e angel di Jehová, Arkangel Michael, Arkangel Rafael, Arkangel Gabriel, Uriel drenta pa batayá kontra e demoñonan di Madjan. Awe nos ta lanta kontra e spiritu di Madjan, esun ku ta bini pa hòrta, esun ku ta bini pa mata i destruí. Awe nos ta lanta kontra e demoñonan i pa destruí. Pa bin pa destruí, nos ta bin pa bo. Nos a lanta nos arma poderoso pasobra e Palabra di Dios a duna nos e arma ku ta pará skibí. Shout us freedom praise, shout your faith. Bo tin ku grita, Haleluya! Bo tin ku bisa kiko Dios a hasi pa bo. Bloed van Jezus op mijn man en mijn geestelijke leven. Bloed van Jezus. Bloed van Jezus, Ana Marie Bernadina ta bisa e ku su esposo Adriano i nan yunan. Señor, nos ta bendishoná kada unu, Tata, ku e sanger di Hesus, e bloed van Jezus Christus, e poder di e sanger. Rumannan, pueblo di Dios sabi ku e sanger di Hesus no ta kualke sanger, no ta kualke kos, no ta kualke obheto, e ta e arma poderoso kontra piká. E arma ku Dios a usa kontra piká, kontra morto. El a vense morto, el a vense malesa, enfermedat, ku e poder di e sanger di Cristo Hesus, e Lamchi, e Lamchi sin ploi, sin mancha, e Lamchi fuerte i balente ku ora nos tabata tin ku bai muri, el a entregá su úniko Yu pa nos tur, nos kada unu ku ta riba e mundu aki, pa nos no bai muri. Nos lo no muri. Esnan ku a entregá nan bida kaba na Kristu Hesus sa kaba ku nos ta yunan di Dios. Nos a obedesé e spiritu ora el a bisa nos entregá nos bida. Entregá bo bida abo ku no a arepentí ainda. Arepentí. Arepentí i kombertí. Laga e mundu akí pa Dios. Laga e mundu akí pa e Kreador di shelu, di tera i e universo, esun ku a traha tur kos. Laga e mundu akí den su man. Pero entregá bo bida. Entregá bo úniko bida den e man di Esun ku tin bida i morto den su poder. Tin un poder ku nos tin ku rekonosé ku e ta e poder di morto, e poder di malesa, e poder di enfermedat, e poder di dolor, e poder di angustia, e poder di duda, e poder di pobresa ta den e diabel su man. E diabel ta buska awendia esnan ku ta fiel na Dios, esnan ku a entregá nan bida kaba na Kristu Hesus ku no por muri, bo no por muri mas. Pero pa bo biba un bida konforme Dios a forma e bida eterno, nos ta pasa den e mundu aki hopi situashon ku nos no tin kontrol riba nan. Ora nos kuminsá sali for di e e altura ei, bo no tin kontrol riba e e malesa, bo no tin kontrol riba e enfermedat, bo tin kontrol riba e mundu, bo no a traha niun mundu, bo no a traha niun hende, bo no a traha nada. Nos a bini pa disfrutá di tur lokualnan ku Dios a duna nos den e mundu aki. I tambe el a duna nos un plan pa nos kumpli ku e plan aki. Kua ta e plan? E plan ta, nos a nanse komo hende, a nanse komo pekador, fe den barika di nan mama, bo ta un pekador. Piká drenta mundu, ta p'esei nos yama pekador. I for di e pekador ei ba bini ku piká, i entre a hende ku Dios, piká ta stroba bo di yega na e Dios berdadero, e Dios di e alturanan, e Dios ku ta e bida, e kaminda i e bèrdat. No laga niun hende gaña bo, no laga niun diabel bisti na hende. No laga niun wòlf bistí na lamchi, no laga niun diabel bistí na angel di lus bin konta bo otro evangelio, otro mensahe. E mensahe ta para. duidelijk skibí den e Beibel. Juan tres dieseis por hiba bo den un direkshon di esei un tiki mas serka. I awendia, rumannan, pueblo di Dios, no ta tur hende ta ruman, no ta tur hende ku bo ta mira ta hende. No ta tur hende ku tin karni riba nan kurpa, riba nan wesunan, tapa nan órganonan, nan kurason, ta hende. E kurason ta perverso. E kurason ku nos tin pa bati ai den nos pechu, bam, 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 ku tin ku duna nos bida, e ta perverso. E ta desobedesido, e ta karga rabia, e ta karga palabranan ku bo ta spanta ora e palabranan sali for di e kurason. E mesun kurason ku ta bisa bo, Mi stima bo, e mesun kurason ta bisa bo, Krusifik'é! Jesus hasi tantu kos pa tantu hende riba e mundu aki, ora e ta tin ku bai na, ora nan ta tin ku skohe Barnabas òf Jesus, pero esei tabata e plan di Dios, plan di Dios. Nan a skohe pa krusifiká Hesus ku a hasi tur e milagernan pa nan. Hesus ku a duna nan pan ora nan ta tin hamber. Hesukristu di Nazaret a duna nan sanashon, liberashon, a duna nan esposo i esposa, a duna nan yunan, a duna su úniko bida, pasobra niun hende no a mat'é. El a entregá su úniko bida pa pago di piká ta morto pa hende, el a paga e pago ei pa nos, pa abo ku mi, pa nos tur. Amèn. Ami no por paga pa e pago ei pa bo. Abo tampoko no por paga niun pago pa niun hende. Bo por ta yamá komo pastor, profeta, evangelista, saserdote, apòstel, siñadó, tur eseinan, pero e pago di piká ta un a hasiele i e yama Hesukristu di Nazaret. E yama Yeshua. Emanuel, Dios ku nos. Amen. Laga esei ta duidelijk den e ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal ku nos ta presentá tur djaluna te ku djabièrnè den orashon. Di shete ora i meinta te ku nuebe ora di meinta ta bati nos ta keda bai ora, no tin ora mas riba nos. Tempu no tin tempu mas, e ministerio mi ta bendiciona internacional, laga e klomp den e oreanan cu ta scucha, cu ministerio mi ta bendiciona internacional al nance na februari 2023 for di un matrimonio cu yama Pastor Elton Jansen y Soraida Profeta Soraida Jansen pero cu añonan caba stimando Dios cu nos batayanan, stimando Dios den preparacion, stimando Dios fiel kedando na e pia di Cristo Jesus anke nan lanta contra nos, anke nan lanta contra bo, anke nan lanta. Paso nan ta lanta den rumannan, ami den ami, mi testimonio ta den mi rumannan a lanta kontra mi, mama, famia, ey, numa ròp. Pero ora m'a komprondé ku e bataya no ta di hende, no ta di karni, e no ta di sanger, konforme Efesionan seis, m'a komprondé ku e bataya aki ta entre ami ku e enemigu invisibel. Ku ta bisti na hende karni kara do wowo, pasobra bo por mira diabel fásil, bo por mira Dios fásil, antobra e ta kubri nos ku e kurpa aki, e e kurpa aki ku a bini di stòf nos ta bini di stòf nos ta bai, pero e spiritu si e tei ei den nan. Dios a supla su su bida den nos ku ta spiritu. Anto pa bo komuniká ku e spiritu ki bo mester tin e bida nobo, e bida nobo ku bo a entregá, bo a muri di bo pikánan i bo a nanse bèk, bo ta un kreashon nobo nobo. Bo no ta di karni di bo mama, bo no ta di karni di bo tata, solamente bo ta e yu di Dios. Bo ta un yu di Dios ora bo a bautisá, bo a entregá bo bida, bo a muri, pasobra bo tin ku muri, sí. Bo tin ku bai na morto, pago di piká ta morto, morto spiritual. E morto spiritual ora bo a muri, bo a muri e ora ku Kristu Hesus, bo a nanse bèk ku Kristu Hesus. Awor bo ta un yu di Dios skogí, awor Spiritu Santu ta bini bin yena bo pa bo por pasa dor di e kandelanan, e problemanan, e malesanan den e mundu aki. Pasobra e mundu binadero, e Jerusalem nobo, no ta bai tin lágrima mas, aleluya, no ta bai tin enfermedat mas, aleluya, no ta bai tin pobresa mas, no ta bai tin ruina mas, no ta bai tin dolor mas, no ta bai di niun di nan mas, pasobra piká a wòrdu vensé. Hesus a triunfa riba e demonionan. Hesus a triunfa riba e prinsipado, e potestatnan di skuridat, riba bruheria, riba morto, riba e asesinonan. Dios a trapa nan i vense nan, konforme Kolosensenan dos. El a klaba e akusashon ku ta tin kontra bo, kontra mi. Nos mester sa ken nos ta den Kristu Hesus. Bo ta un rei ku un reina, skohí fe den barika di bo mama, pasobra bo Dios a duna bo e korona di bida, e korona di hustisia. Amen. Esei ta e bèrdat. E bèrdat mester ta biba den bo komo e faha di bèrdat na bo heupnan, ku ki ora ku e mentira bini, For dje abou of for dje ariba, e ta haña bo den e bèrdat. E spiritu di Dios yama spiritu di bèrdat. I e spiritu di bèrdat e ta biba den mi. E tin ku biba den bo. E ta biba den pastor. Ke men ora nos lanta kontra e situashonnan ku ta bini den e ministerio mi ta bendishoná. E no ta karni, e no ta sanger. E no ta karni, e no ta sanger. E ta kontra nos semper, semper ta bringa kontra e invisibel, kontra e spiritu ku ta manifestá. E ta bini komo demoño, e ta bini komo heilif, e ta bini, pero e tin un nòmber, e yama kolebra, e yama destruktor, e yama ladron, Juan dies dies, e yama mentiroso, e ta bin ku su mes plannan, e ta bin ku su mes trikinan. N ta por nada bo ta den ministerio mi ta bendishoná internashonal, bo ta ba paga un preis pa bo ta den e ministerio aki. Dios a yama bo, el a skohe bo pa bo ta huntu ku nos, pero bo tin ku konosé ku nos tambe ta fuerte den Kristu. Nos ta batayá nos huntu kontra e demonionan, kontra e prinsipadonan, kontra esnan ku ta lanta kontra bo, kontra mi, kontra e ministerio, kontra e plan di Dios. Ta den e plan di Dios nos ta ministrá. Nos ta ministrá bou di un unshon fuerte, un unshon ku ta kibra kadenanan, ku ta kibra buinan, ku ta basha demoño, prinsipadonan, altarnan, brujerianan di skuridat abou, malesanan, enfermedatnan. Nos ta komprondé ku ta den eseinan nos ta, den e reino ei nos ta biba, den e reino ei nos ta move. E angel di Jehová ta kampaná rondó di ministerio mi ta bendishoná pasobra nos tin temor di Dios. Nos tin temor di Dios. Temor ta bo sa ku Dios t'ei. Dios ta sintá kinana, e ta sintá serka bo. Dios ta na Kòrsou, e ta na Boneiru, e ta na Venezuela, e ta na Colombia, e ta na e ta tur kaminda. E ta den shelu, e ta riba tera, e ta tur kaminda. Bo no por skonde pa Dios. Ni bo no por gaña Dios. Nada nos no por gaña Dios. I bo no por gaña profeta tampoko. Paso Dios ta revelá i papia na su profetanan. I e kabes den ministerio mi ta bendishoná Pastor Elton Jansen, e profeta ta Komuniká n'e pastor bis'é, Ey, habri bo wowonan. Ey, pastor, pastor, habri bo wowonan. Pastor, habri bo oreanan. Habri. Bo wowonan awor pa bo mira e kosnan ku e profeta ta komuniká na e pastor. E profeta ta mir'ele djaleu, e profeta ta tende di Dios, e profeta ta bini ku e profesia komunik'é e mensahe na e pastor. N'e kabes. Anto e pastor tin ku tuma akshon mes ora. Mesora. Tur hende ku tin malesa, kanser, diabetes, pobresa, kua koko, ta mesora ku kere. Awel, den ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal, nos ta ku e kachu mesora, nos ta ku e rabu mesora, nos ta ku e pieda, spada, mesora ora un enemigu bini. Paso e enemigu no ta bini lif. I tin hende ta karga e atversario, e demoño, i bo no sa mes mes, pasobra el a debilitá bo, el a poderá di bo, el a kubrí bo, pasobra ora bo bin papia di kobertura, el a kubrí bo, el a tapá bo. Awor nos ta bini ke lus pa lusa bo kaminda, saka bo for di skuridat. Saka bo for di e kueba di e mentiranan. Saka bo pa bo por haña lus, pa bo por haña kaminda pa bo por kana. Ainda bo ta rechasá e bèrdat. I ora bo rechasá e bèrdat, nos ta kòrda ku nos ta sirbi e Dios Todopoderoso ku ta miserikordioso tur dia. E ta miserikordioso, pero. Pago di piká bo ta haña slapi. Bo e piká no por manifestá kaminda ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal ta. Un ku bini, dos ta bini, tres ta bini, tur ta sali pafó. Paso nos ta den un grupo di orashon limpi limpi, santu santu, paso nos tur ke mira E plan di Dios cumpli den nos bida, cu ta oracion contesta, oracion contesta, peticionnan contesta, nos ke mira nos yunan consagra, nos ke mira nos nietunan consagra, aparta pa Cristo Jesus pa nan no yega n'e caminda di fiernu, paso fiernu tambe t'ey, shelu t'ey. Pero fiernu tambe t'ei. E fiernu a wòrdu trahá p'e demonionan, p'e spiritunan desobedensia, e angel kaínan. No lubidá ku ku Satanas tabata e kerubin di mas dushi, mas bunita, kana huntu ku Dios. Kiko el hasi kontra su Dios? Kiko el hasi kontra su Kreador? No lubidá Kiko Hudas Isakriot tabata? E tabata un apòstel stimá di Kristu Hesus. Kiko el a hasi? No lubidá ku e leon ta kana i fonnan ta gruña pa devorá famianan. No lubidá ken Satanas ta, ken ta, kiko ta su trikinan. No lubidá ku n ta un bestia ta bini bin pika bo, sino e demoño ta biba den hende. E legion, e malesa, e enfermedat, e mentira, e engaño, e frakaso ta biba den hende, den kurason di hende. Ta p'esei Dios a kambia nos kurason di piedra pa un kurason manera di dje. Manera di Dios nos kurason mester ta, un kurason ku ta pensa, e mente ta konektá ku e kurason, nos ta papia manera Kristu, nos ta obedesé manera Kristu a obedesé e Tata te na morto. Amèn, nos no ta bin papia chiklets aki dentro, nos ta bin papia lollipop, nos ta bin papia piedra, pasobra e martin ta riba e kabes di e piedra, ku ta e diabel den hende. Amèn. Laga esei ta bon duidelijk den e ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal, paso e gueranan t'ei no kontra karni, no kontra sanger. Kontra e prinsipado, kontra e potestatnan, kontra e reino gobernantenan di skuridat den mundu aki, nos ta batayá kontra nan. Ruman Suaini, bo por skibi Efesionan seis pa mi kaminda tin e kobertura di kaminda Dios ta papia di e prinsipado ku e potestatnan di skuridat entre Efesionan seis dies ku te diesocho pa mi dushi. Danki. I den e alturanan kaminda nos ta move, nos no ta move pa ta lif, nos ta move pa bringa. Bo tin ku siña train bo mannan, train bo dedenan, train bo lenga, train bo karakter spiritual pa bo para den e bataya di e guera ku bo ta aden. Ku nos tur ta aden ta un guera spiritual nos ta den rumannan. E bataya ta di Dios pero e guera nos ta keda den, nos ta den e luchanan. Nos ta den e luchanan kon pa kita e almanan fe Satanas p'e no bai fiernu ku nan. E almanan ta di Dios awel nos ta kita nan for di e demoñonan. Abo ku a wòrdu entregá bou di un kobertura ku bo no ta komprondé kiko ta kobertura, mi ta manda bo den Salmo 91. Salmo 91, bo no por rechasá e kobertura di Dios. Bou di bo alanan, Señor, mi ta bon kuidá. Ku bo plumanan bo ta protehá mi. Nos ta resa pa otro i yuda otro i esei ta nos kobertura. Nos no tin niun otro kobertura. Nos tin ku komprondé palabra. E palabra ei ba hopi hopi hende den hopi problema, den hopi situashon. Ta p'esei mane ora pastor Elton Jansen tende e palabra ei, e ta haña hopi nèrvio, e ta haña hopi rabia, pasobra e sa kiko e demoño ei ta konsistí di kobertura. Kiko nan a hasi kuné? Ku su e yamada no por a sali pasobra e ta tabata kubrí bou di koberturanan di skuridat. Antobra e e personanan tabata kubrí ku koberturanan na Santo Domingo. Ainda nan ta funshoná den Hulanda. Dios a tene misericordia di mi casá e pastor e tempo mi no tabata conoce pero e hendenan si mi conoce. Anto ora el a conta mi di e situacion mi wowonan tabata sa cla cla di ken e tabata papia y mi sa cu e coberturanan nos antiyanonan Gusta bai ku tur hende, bai ku tur ola, bai ku tur. Ah no, hende bisa Dios, e bo ta kere ke ta Dios. Hende bisa ke ta angel, bo ta kere ke ta angel. E bisa bo ta santu, bo ta santu. E bisa mi ta profeta, bo ta e ta profeta. E bisa mi ta bishop, e ta bishop. E bisa mi ta apostel, mi ta pastor. Nos ta kere hopi kos hopi lihe awe den e nomber di Cristo Jesus. Mi ta bini kontra e spiritu di stop di kere ei e e diabelnan ku ta gaña Den Juan dies dies e ku ta gaña bo ku bo mester di un kobertura. Bo ta rechasando e alanan, bo ta rechasando e amparo, bo ta rechasando e plumanan di e Dios Todopoderoso ku a forma bo fe den barika di bo mama i bo tata te kuida bo for di antes, for di ayera, for di awe i semper el a kuida bo. El a cuida nos y nos a rechasa e amparo aki. Nos a rechas'é pa un tempu. Awe no ta tempu pa niun niun cobertura bin riba bo. Wak pa bo ta cubrí bo cas, bo matrimonio, nos cas, nos famianan ta cubrí bou de alanan de Omnipotente. Salmo 91. Bou esaki ta a cubrí. Esaki ta nifiká amparo, protekshon. E angel di Jehová ta protehá nos kas. E e eskudo di fe. E eskudo di fe ta ta move den tur tur banda, tur skina. Unda ku nos move, e ta move pareu ku nos. E ta kubri nos, e ta protehá nos, e ta warda nos di dia i anochi. E ta ampará nos, e ta kuida nos kabes. E hèlmu di salbashon, e hèlmu di salbashon ta protehá nos kabes, e ta protehá nos mente, e ta protehá nos pensamentunan. Asina ki unda ku nos bai, e hèlmu ta bai ku nos. Unda ku nos move, e Spiritu Santu ta kubri nos, e ta kuida nos, e ta ampará nos, e ta kubri nos. Yahshua Mashiach reprendé n'e mes momento ki tur kobertura ku tin e pueblo santu, e pueblo di Dios, kubrí e pueblo di antianonan, e pueblonan ku e mentiroso a gaña pa hopi aña, a gaña pa hopi siglo. Yahshua Mashiach, Yeshua HaMashiach, Spiritu di Dios, reprendé e demonio ei. Reprendé prinsipado e potestatnan di skuridat ku a gaña e pueblo, pone e pueblo ta someté kaminda ba rechasá e kuida, e kuido, e protekshon di e Dios Altísimo. Nos ta kuidá i protehá bou di su alanan. Nos ta protehá bou di e alanan de Omnipotente. Nos ta kuidá bou di e ala ku su plumanan. E ta kuida nos. E ta ampará nos kas, nos ministerio, nos bida. Ta e bida den su man. O Tata Santu, nos ta alabá bo pa pa bo protekshon. Nos ta yama bo danki, nos ta yama bo danki pa bo protekshon, bo eskudo, bo hèlmu di salbashon, bo korasa di hustisia riba nos pechu, aleluya, bo faha di bèrdat na nos na nos heupnan, bo bo Spiritu Santu den nos, aleluya, bo bo sandalianan di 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 pas na nos pianan. O Santu Presioso Abba Tata, grandi bo ta, lo e kubrí bo ku e bo ku stende. Kiko Salmo 91, kuater ta skibi ki pa am su Ruman Suaini Trapenberg a skibié pa mi. Lo e kubrí bo, e lo e kubrí bo, les'é ku bo nòmber, lo e kubrí mi. Bles'é ku bo nòmber. Ku su alanan bou di nan mi ta sigur. Bou di nan mi ta sigur. Su fieldat lo ta pa un eskudo pa mi, un arnas. Aleluya! Awor pakiko mi mester tantu kobertura na Afrika, na Santo Domingo, na Colombia, na Israel, tur reinanan? Un ta pa protekshon Dios a yama mi fe den barika di mi mama pone mi den su reino di lus. Un ta ku su lus i su bèrdat e tin ku kuida mi. Un ta ora mi duna mi diesimo. Stop di duna diesimo paso diesimo no ta di e tempu aki. Diesimo no ta di e temporada aki. Bo por duna 100%. Bo por duna mas ku 10%. Bo por duna menos ku 10%. Bo por duna lokual ku Dios ta bisa lokual ku bo por duna. Bo tin ku duna tambe. Esei si ta sigur, bo tin ku duna. Paso si bo no duna, kon bo ke kome si? Kon bo ke bebe si? Kon bo ke haña orashon si? Paso tin hopi ta duna, tin hopi ku no ta duna tambe. E bèrdat semper tin ku wòrdu papiá den ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal pa nos por keda ku e Spiritu Santu aki. E Spiritu di bèrdat no bandoná nos. E Spiritu di bèrdat keda den nos. Keda den nos. Keda den nos spiritu. Anke mi mama, mi tata, mi kasá, mi rumannan, mi yunan, mi amiga, mi amigu bandoná mi, Mi sa ku e Spiritu di bèrdat ta ku mi, Immanuel, Dios ku ta bida, bèrdat i bida. E no ta bandoná mi ni desampará mi, pasobra mi a skohe pa e bèrdat, i e bèrdat ta biba den mi. E bèrdat ta biba den mi, rumannan, e bèrdat mester biba den nos. Sin miedu. Sin miedu. miedu, pasobra e spiritu di amor a derotá e spiritu di miedu, a derotá e spiritu di morto, a derotá e spiritu di enfermedat dor di e yaganan di Kristu Hesus, dor di e yaganan di Yeshua Mashiach. Mi ta protehá, mi ta saná, mi ta liberá. Ban deklar'é huntu, Mi ta e kurpa di Kristu Hesus. Mi tin e mente di Kristu Hesus. Duna ta mas ku bendishoná, Rutmila Medani ta bisa. Dikon? Pasobra e ta un muhé ku ta duna, el a konosé kiko ta duna orashon fo'i mardugá. El a duna su bida, su soño. El a duna di preferá di lanta un ratu for di banda di su kasá, for di e kama di matrimonio, bai n'e pianan di Kristu Hesus. El a entregá su hamber, su sed, na e pianan di Kristu. El a ofrendá. Ta un ruman ku ta ofrendá. Pordoná mi si mi ta bis'el live, Rutmila, pero akinan nos ta papia sierto kosnan tambe live. Ta p'esei e por papia asina. Duna ta mas bendishoná. Siña duna. Siña hasi obranan di karidat. Ruman Dani ku Suaine haña un vishon den lastu tempu aki pa hiba sòpi, pa hiba muts, pa hiba shal pa esnan ménos prudente den Delft. Nos hasi esaki kaba. Asta un kachó ku yama, sòri pa e nòmber, Mila, djasabra tambe a kome sòpi, a kome pan di e kas di bendishon. E Dios ta kuida no di hende so, Dios ta kuida pa e bestianan tambe, tòg? E bestia ei a disfrutá, e bestia ei asta zeta di unshon riba dje. E bestia ei, e kachó a keda trankil trankil huntu ku su doño. E doño tur na tatú. Bo ta mira e spiritu di bèrgwensa den dje, bo ta mira e spiritu di tristesa i doló. Nos a kue bras'é, e hòmbernan ta brasa e hòmbernan, nos a tene su man, no, el a bira humildemente p'e pastornan a resa p'e. Ruman Kenneth, ruman Hubert ta te kompañá huntu ku nos. Amèn. Hasta e bestianan Dios ta kuida. Hasta e paranan e ta kuida, e ta bisa. Hasta e paranan e ta duna di kome i di bebe. Kuantu mas lo e protehá nos, kuantu mas lo e kubri nos, kuantu mas lo e kuida nos. Den tur kos mi a mustra boso ku pa medio di e tipo di trabou duru aki nos mester yuda esnan ku ta swak i no lubidá. No lubidá, rumannan, ku Ministerio Mi Ta Bendishoná tambe mester di bo pa nos por sigui hasi e evenemento ku ta bini dia 25 di yüli próksimo. Pastor mester a labia pidi e hendenan un bia mas pa nos por haña e lugá aki. Ta kristiannan ta lugánan ku ta bendishoná aki den Delft. Nos hasi masha hopi kos pa nan. I nan a hasi masha hopi kos pa nos. Nan ke mira e unidat, nan ta mira e luchanan, nan ta mira ku nos ta lanta, nos ta hasi hopi kos. Pero nan ta mira i nos tambe ta mira den e tempu aki ku rumannan no ta traha huntu. Kosnan no ta funshonando den unidat. Kosnan no ta funshonando den union. Kosnan no ta funshonando segun Dios a bisa pa nan funshoná. Pasobra kada hende ta haña, kada hende ta haña un vishon, otro ta haña un mishon, otro ta haña un vishon, nada ta bini huntu. Esei ta trabou di e enemigu pa trese desunion, pa trese diskushon, pa trese pleitu, pa trese rabia, pa trese, ey! Masha hopi kos entre rumannan. Kaminda Salmo 133 ta bisa, Ki dushi ta ora rumannan ta bini huntu den unidat, den armonia. Nos tur ta bini tur meinta di djaluna pa djabièrnè den unidat, den armonia, den orashon, den sklamashon. Den ministerio mi ta bendishoná internashonal. Pa resa pa otro, pa sklama, pa yora na Dios Tata Todopoderoso pa otro. Nos tin ku kòrda ku nos ta traha pa un reino sobrenatural, un reino di lus ku ta konsistí di sinku ministerio, pastor, profeta, evangelista, apòstel, siñadó. Dios a duna e ministerio Mi Ta Bendiciona Internacional e gracia, gracia y fabor. No ta paso nos ta lif, ni paso nos ta bon, ni paso nos ta honra, ni paso nos ta bunita, ni mahos. Dios a duna nos e ministerio Mi Ta Bendiciona Internacional pa ordenele, pa traha pa Dios. Todopoderoso, E ta nos Dios, E ta nos Director, E ta nos Doño di trabou, E nos ta traha p'e e e tak ke ta duna nos, e diseñonan ke ta duna nos, nos ta kumpli ku Su mandamentunan, ku Su obranan, ku Su gananan, ku Su plan kada dia pa kumpli ku Su plan. Paso Ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal ta traha i funshoná den e Reino di Dios Tata Todopoderoso ku ta un reino di lus. Un reino di lus ku ta konsistí di yena e lampinan ka wòrdu pagá, e lampi sekunan, e lampinan ku falta zeta den nan, pa yena e lampinan di nobo. E mandamentunan ka wòrdu pèrdí. E grasianan ka wòrdu kitá. E orashonnan ku bo no por avansá. E petishonnan ku bo ta sklama di dia i anochi na dje ku no por yega na Dios Tata. N'e trono di grasia. Dios a manda e ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal riba e mundo aki, konsistiendo di un pastor Elton Jansen i profeta Soraida Jansen, te ainda ta nos ta e kabes di e ministerio aki. Pasobra Dios a haña gana i deseo pa pone e ministerio aki den su sinku ministerionan riba e mundu aki, pa nos por traha p'e den papiamentu, e idioma presioso aki, papiamentu, i trahando pa un pueblo antiano i tur otro ku ta bon bini huntu ku nos. Tin rumannan ku ta papia hulandes, spañó, ingles, tur e lenguahenan hebreo. Nan sa, nan sa ku nan sa ku Dios a yama nos e ministerio i pone nos den e e Reino pa traha na papiamentu e plan di Dios pa kita e almanan de antianonan, hala e antianonan for di e otro e otro reino di skuridat pa trese nos den unidat, pa trese nos den amor, pa trese nos den armonia, pa trese nos den bèrdat, pa trese nos den sabiduria, pa trese nos den konosementu di e Beibel ta pará skibí, ta pará skibí, ta pará skibí, ta pará skibí. Kontinuamente nos mester bisa ta pará skibí. Unda ta pará skibí? Bo mester sa unda ta pará skibí den bo kurason. E palabra ta skibí i grabá den bo mente. Mi tin e mente di Kristu. Mi tin e kurpa di Kristu. Mi tin e spiritu di Kristu. Ta pará skibí, Satanas, bo ta un mentiroso, bo ta un gañadó, bo ta un destruktor. Ta pará skibí. Nos no mester di nun kobertura. Stòp di e mentiranan ku bo a wòrdu gañá pa años, awe ta dia pa bo bira liber. Awe ta dia pa nos bira liber, ta un temporada di konosé e bèrdat, pa bo biba pa e bèrdat, pa nos por laga nos yunan, nos nietunan, nos amiganan, nos ser kerinan, nos bisiñanan konosé e bèrdat. Pa nan no bai fièrnu. Pa nan no kana den e mundu di mentira aki, e mundu ku ta pasa bai. E palabra di Dios so ta keda. Yerba ta marchitá, flor ta kai. E palabra di Dios ta permanesé pa semper. E palabra di Dios ta Kristu Hesus, e no por muri mas. E palabra di Dios ta e bèrdat. E palabra di Dios ta e konosementu. E palabra di Dios ta e kobertura. E palabra di Dios ta e sanger di Kristu Hesus. E palabra di Dios a muri na e krus di Kalvario. E palabra di Dios ta bibu i aktivo. E palabra di Dios ta e Salmonan. E palabra di Dios ta e Korintionan, e Romanonan. E palabra di Dios ta e mandamentunan, e evangelionan, Mateo, Markos, Lukas, Juan. E palabra di Dios ta e revelashon. E palabra di Dios ta e kurpa di Spiritu Santu, e tèmpel di Spiritu Santu. E palabra di Dios ta kubri nos. E palabra di nos ta ampará nos. E palabra di Dios ta e bèrdat sin miedu. E palabra di Dios ta siña nos e bèrdat. E palabra di Dios, e palabra di Dios ta lanta. E palabra di Dios ta vense. E palabra di Dios ta kandela. E palabra di Dios, Dios a papia i nun su palabranan a konkistá e mundu. E palabra di Dios ta e frutanan di Spiritu Santu, aleluya, e fe, e pasenshi, e goso, e arepentimentu. E palabra di Dios ta bini te den nos wesunan, te den nos tutinan. E palabra di Dios ta sana nos. E palabra di Dios ta den ministerio Mi Ta Bendiciona Internacional. E palabra di Dios ta e berdad. E palabra di Dios. Señor, abo ta mi wardador i mi n'tin falta di nada. Den kunuku di yerba berde bo ta pone mi sosegá na awanan trankil, pa mi haña forsa nobo, pa mi haña forsa renobá, pa mi haña e kontestanan p'e angel di Jehová kampaná rondó di mi, yena mi di temor, yena mi di temblor, yena mi di sabiduria, yena mi di konosementu. E sabiduria di Dios ta e kaminda temor ta kuminsá, kaminda sabiduria i konosementu ta kuminsá, kaminda nos sa e bèrdat, i e bèrdat ta hasi nos liber, pasobra nos a basha altarnan di e demonionan abou, nos a basha Baal abou, nos a basha awor tambe e spiritu di Madian abou. Hopi a bini den e ministerio, hopi a bini den e orashon, hopi lo bini, pero tur ku bini ku otro plan, ku no ta e plan di Dios den e ministerio, bo no ta bon bini. Bo tin ku bai di kaminda ba bini i shete bia mas duru. Di un kaminda di enemigu ta bini shete bia mas duru, bo ta ala tras te ora bo obedesé e Dios ku nos ta sirbi. Te ora bo hinka bo rudia i entregá e mentiranan ku bo ta karga, e plan di e enemigunan ku bo ta karga, e mal diseñonan ku bo ta karga. Einan nos ta pone bo riba rudia, kaminda tur rudia ta dobla den shelu riba tera, bou di tera, i kaminda tur lenga ta konfesá ku Hesukristu, Yu di Dios, Imanuel, Yu di hende, ka bini den karni, ka bini den hende, e Verbo enkarná a bini, einan nan bo ta konfesá ku Yeshua ta e Mesias. Yeshua ta Immanuel Dios, Yu di Dios, esun ku ta kubrí mi, esun ku ta kuida mi, esun ku ta protehá mi kas su entrada, mi kas su salida, e ta protehá mi portanan, e ta protehá mi bentananan, e ta protehá mi trabou, mi outo, mi yunan, mi bestianan, mi matanan. E ta protehá mi matrimonio, e ta protehá mi yamada, mi ministerio, pasobra mi ta traha pa e, den su kunuku mi ta traha, den su reino mi ta traha, kaminda e reino di Dios ta bisa, Hustisia! Hasi hustisia pa mi, Señor, kontra tur ku lanta den e kontra e ministerio mi ta bendishoná internashonal. Hasi hustisia pa e pastor aki, Elton Yancy, hasi hustisia p'e. Hasi hustisia p'e profeta. Hasi hustisia pa bo sirbidónan, Señor. Hasi hustisia p'esnan ku a entregá nan bida kompletu pa bo, Señor. Hasi hustisia pa nos. Abo hustifiká nos. Abo yama, a yama nos na nos nòmber, abo a planta nos den bo Reino selestial. Hasi hustisia pa nos, Señor. Hasi hustisia pa nos, Adonai. Hasi hustisia den e shelunan, riba e tera, bou di e shelu, den e mundu, den e kasnan. Hasi hustisia pa nos kontra e altarnan di skuridat. Hasi hustisia pa nos, pasobra bo hustisia a hustifiká nos. Bo hustisia ta pone ku nos ta e hustunan i nos ta biba pa fe. Hasi hustisia pa nos, Adonai. Hasi hustisia den e antianonan. Hasi hustisia den e pueblonan. Hasi hustisia den e nashonnan. Hasi hustisia pa bo yunan. Hasi hustisia pa bo profetanan, bo disípulonan. Hasi hustisia pa bo yunan, Señor. Hasi hustisia kontra e Demonionan di skuridat di machan ku ta bini manera manera hende bistí, manera rumannan bistí, hasi hustisia, Adonai, hasi hustisia, Elohim Sabaot, hasi hustisia pa ministerio mi ta bendishoná internashonal kubrí bou di bo alanan, hasi hustisia, Señor. Kontra e demoñonan ku ta bini pa hòrta, pa diskutí, pa pleita, pa kita focus, pa kue e rumannan su alma bai den nan ministerio, bai den nan plannan, bai den nan plataformanan di Facebook, TikTok, Instagram, YouTube, tur e plataformanan. Rumannan, bo ta liber pa bo skohe. Pueblo di Dios, bo ta liber pa bo skohe. Niun hende no a yama bo, niun hende no a bisa bo, Ba bini pa bo mes pianan, ba bini pa bo mes spiritu, alma i kurpa, ba bini pa bo mes kas, ba bini pa bo mes orashon, ba bini pa bo mes gana, ba bini pa bo mes deseo, ba bini pa bo mes. Paso e konopinan riba bo telefòn òf riba bo kòmpiuter ta bo ta primi nan. Ta bo ta usa nan, ta bo ku Dios ta e e asuntu ta entre abo ku Dios. Amen. Ami ku mi pastor, ami ku mi kasá nos ta. Den e ministerio, pa gracia di Dios, pa siña bosnan algu, pa yuda bosnan ku algu, pa hiba bosnan na algu, hiba bosnan na e hende ku yama Jesucristo, Yu di hende, Jesucristo ku a muri, ku a nanse, ku a redimí, ku a liberá, ku a bendishoná, ku a maldishoná. Esei ta nos Dios, Elohim Sabaot, El Shaddai, El Rohi, El Elyon, El Elom, Adonai, Immanuel, e Leon di e tribu di Huda. Nos no ta sirbi niun otro un dios, niun dios di palu, Niun Dios di yesu, niun Dios di karni, niun Dios di wesu, niun Dios di morto, niun Dios di piká, niun Dios di sen, niun Dios di mamon, niun Dios di kobertura, niun di e dios falsunan. Den e nòmber di Kristu Hesus, den e nòmber di Yeshua Mashiach, e Spiritu di Dios ta papia. E ta bisa, Shema, habri bo orea pa bo skucha na e bos di e Spiritu Santu. Habri bo oido pa bo tende e bos di bo bon wardador, bo bon wardador ku ta protehá bo komo bo pastor. Esun ku tin e bara, esun ku tin e baston, esun ku tin e eskudo, esun ku tin e bida, esun ku tin morto, esun ku tin angel, esun ku tin ehérsitonan di angel, e Mesías, e Redentor. Awe nos ta sigui lanta kontra e spiritu malbadonan, kontra e demoñonan desobediente, desobedesido ku ta biba no pafó di hende so, pero nan ta biba den hende, den karni, den kurason, den un den boka, unda ku bo a hí. Yahshua Mashiach reprendé e gobernantenan di skuridat. Yahshua Mashiach, e Dios ku mi ta sirbi, dobla mi rudianan kaminda mi tin pakiko i motibu di als'Ele i honr'Ele, pasobra El a destruí e malbadonan di morto, El a kaba ku nan den e fièrnu, i e lo sigui kaba ku tur e angelnan ka kai, e un terser angelnan, ehérsito di angelnan ka bai kontra dje. Sabi ku tur loke ku lantra kontra ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal ta kontra Dios mes balanta. I mi ta pidi bo di kurason, Ba bo rudianan, ba bo rudianan, dobla nan i halsa bo mannan, arepentí i kombertí i pidi pordon. Pordon ta bini masha lihé mes pa bo por haña sanashon. Pa bo por haña liberashon for di e prizonnan ku nan tin bo spiritu, alma i kurpa tené. Bo orashonnan no ta subi, bo por resa djawe te mañan. Mañan no ta primintí, awor aki nos ta papiando. Arepentí i kombertí. Ban arepentí, rumannan, pa Dios por sigui yuda nos i sigui liberá nos. I sigui haña grasia pa nos pasobra e spiritu di Madian ku ta den Huesnan, den e buki di Huesnan, mesora ayera Dios a duna mi e spiritu ku ta aktivá kontra nos, ta hopi aktivo, Yahshua Mashiach reprendé demoño aki, kontra e prinsipado aki. Huesnan 6. Pastor Elton por bo buska un tiki pa mi dushi. Huesnan 6. E spiritu di Madian aki ta konta bo un tiki di dje pa bo komprondé kon un ministerio ta funshoná, kon un plan di Dios ta funshoná, kon bo bida tin ku funshoná, anto kon e demoñonan ta lanta. Pasobra no kere ku bon tin demoño, no kere ku bon diabel no ta buska bo pa destruí, e ta buska esnan ku tin fe, esnan ku a entregá e bida, esnan ku ta Huesnan, huesnan no ta reinan, huesnan, esnan ku ta. ku tin un ministerio, esnan ku tin e plan di Dios, esnan ku tin e spiritu di bèrdat. Esei e enemigu ta drenta den hende, drenta den den rumannan mes, den apòstelnan, den profetanan. E ta drentando den asina tantu kos ku bo mester ta hopi, hopi skèrpi pa bo mir'é. Huesnan si, danki Señor. Bo tin ku mir'é, ta p'esei Dios ta duna bo bistanan skerpi. Bo lampi mester ta yená ku zeta, zeta di hisop, ta un zeta poderoso. Zeta di sòp, nos tur tine, nos tur por bestèl esei ka pastor, pasobra gratis a kaba, no tin nada gratis mas. Aki awor aki bo tin ku paga bo preis pa bo hañ'ele. Amen. Nos tambe ta paga, nos ta paga pa kada kos. Asta e e orashonnan aki nos ta paga internet. Nos ta paga pa kumpra kos. Nos ta paga un preis di meinta sin kome. For di sinkor di mardugá nos ta lanta pa kuminsá duna nos bida Enteramente na Dios ami ku Pastor Elton Jansen pa nos por obedesé lokual ku Dios ke. E bida aki ta di Dios, e plan aki ta di Dios, e ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal ta di Dios. Nada no ta di nos, tur kos ta di Dios. Paga bo preis manera Cristo Hesus a paga su preis, manera pastor i profeta a paga su preis. Nos a paga nos preis di ofrenda, sacrificio, di soño, di hamber. Bo sa fe cuantor mi ta lanta sin come, sin bebe? Sina duro Spiritu Santu ta tene nos e matrimonio aki. Un santu dia. Nos tambe tin nos batayanan, nos gueranan, nos pleitunan. Ken ta yuda nos bataya? Ken ta yuda nos guerreria? Ken ta yuda nos? Kua di bosnan ta resa pa nos? Kua di bosnan ta yora pa nos? Kua di bosnan ta sklama pa nos? Tur e batayanan ku nan ta lanta kontra nos. Tur e demonionan ku ke lanta. Hasta bisiñanan ta lanta tin ora kontra nos. Ki bo ke pa nos hasi? Entregá e plan di Dios pa abo su plan? Pa abo su deseo? Pa abo su gana. Bai serka Dios, bisa Dios, Nami mi ministerio, nami mi yamada, nami mi plan, nami bai yama mi ku un propósito, Tata. Mi mes ke tira sembra, mi mes ke kosechá. Laga mi sembra pa mi kosechá. Paso nos ta pagando un preis, rumannan, pueblo antiyano, pueblo di Dios. Nos ta paga un preis. Ata bo ta mira nos tur meinta di shete or i meinta, pero ya nos ta ei sinku or, kuater or, tres or, dos or, lantá. Bo sa kuantu hamber nos ta pasa di ora mi ta bai traha, pastor ta bai traha, nos no a ni kome. Marisa ki dia mi ta bai seka Marisa mi kabes ta bira. Marisa di ku mi no, bo tin ku kome si. Mi di e di ku mi ata kofi ke ta cracker aki. Lubida mes ku mi no a kome ni bebe. Anto ainda ta bini ku pleitu ku diskushon saka mas energia. E ora ei mi ta komprondé ku bo ta di diabel, pasobra bo no ta di Dios. Dios ta yena nos kopa ku biña nobo, yena nos lampi ku zeta nobo. Dios ta yena nos ku bida nobo, bida di abundansia, bida di goso, bida di orashon, bida di un preis pagá. Bida di Jòb, ku ora e bisa. Bai, su alma si bon por toca. Ministerio mi ta bendiciona ta tin un prijs e ta pagando rumannan fuerte. Den Huesnan 6 ayera Dios a duna mi renobando mi ke e palabra aki. Mi ta duna Spiritu Santu semper tur elogio paso e sa nunka mi tin gana di papia mes te pa mi papia komo Soraida. Mi ke papia pa Spiritu Santu so papia. Tur honor i tur gloria na dje. Dios ta bisa bo por resele for di djesun Huesnan 6 djesun pa bo komprondé. Bo haña bon komprondementu kiko ta sosodiendo Den e ministerio mi ta bendishoná aki tambe. Aparte di tin testimonionan di sanashon, liberashon, pero nos ta haña sabiduria i konosementu mes ora, no mañan. Ni otro mañan. Pero mesora serka Spiritu Santu. P'esei e ta haña tur onra i tur gloria. E yamada di Gideon. Bo por skibiel e yaki ratu òf ora bo por bo ta les'é. Amèn. E ta ministrá for di altar. E ta bini komo apòstel, komo pastor pa ministrá. Satanas den pueblo di Dios, Yahshua Mashiach reprendele. E yamada di Gideon, Weslan 6, mi ta les'é for di djesun te sigui, pero mi ta kuminsá awor aki djeskuater. Señor a wak e wak-e i a bisa, Bai den e forsa aki ku bo tin, i libra Israel for di man di Madian. No ta ami ta manda bo? Kaminda di Israel einanan semper bo ta pone bo mesun nòmber, bo mesun nòmber, pa bo sa ku un ta den mi forsa, el a manda bo kontra e man di Madian. Madian ta un spiritu ku ki ora ku tin un kosecha, E ta warda bo frutanan bo krese, e ta warda bo ministerio krese, e ta warda bo bida krese den bon, den trankilidat, p'e bini i hòrta bo kosecha. E ta bi, anto e ta planta, e ta bini p'e hòrta bo kosecha. E ta bini pa hòrta bo kosecha. I nos a mir'el e vários bia presentá den ministerio di bendishoná di tur meinta. E ta bini na hòmber, el a bini na muhé, el a bini na na pastor, apòstel, ruman, profeta, el a bini yen forma. Amèn, el a bini bou di yen forma. Sí, ruman Suaini, danki. Dios bendishoná bo mannan. Dios bendiciona cada uno cu ta skibi y tende y bira sabí. El a bini bou di yen forma den e ministerio mi ta bendiciona nos ta mirele semper paso e gloria ta di Dios e honra ta di Dios Dios ta ministra dor di nos pa nos por dunele tur honra y tur gloria e ta yena nos cu discernimento e ta yena nos cu sabiduria conocemento. Pa nos por rekonosé e demoñonan di majan aki. I e majan aki a bini i el a presentá ayera un bia mas. Amèn. Antobra Dios a dun'el den. Capítulo 20, versículo 20, I e angel di Dios a bis'é, Coge e carni i pan i sin zuurdeeg, pone nan riba e baranca aki, i basha e buyon i asina saca punta Di e garoti ku e tabatin den su man i a mishi ku e karni i e pan sin zürdeg, i kandela a sali for di e baranka i a kima e karni i e pan sin zürdeg kompletamente. Despues e angel di Señor a disparsé for di su bista. Asina nos por sigui lesa. Mi tin hopi tempu pa mi sigui lesiele. Ta dis pa bo konosé e enemigu, pa bo rekonosé e enemigu. Ora e kon e ta bini, den kon forma e ta bini, bo tin ku bira sabí, nos tin ku bira sabí. Nos ta bringando un un guera invisibel pa bira visibel. E guera Ta kontra e enemigunan, ta kontra e demoñonan. Bon sa, e ta bisti na paña di karson di hende hòmber, saya di hende muhé, shimis, e ta bisti sombré, e ta bisti talit, e ta bisti lensu, e ta bisti, ey, e ta bisti, no, awe mi ta bin p'e den nòmber di Kristu Hesus. E ta bini na lif. E ta bini na apòstel, e ta bini na profeta, e ta bini na siñadó, e ta bini na gañadó, e ta bini yen forma, e ta bini den Jezabel, e ta bini den Babilonia, e ta bini den Madian, e ta bini den karni. Bo tin ku pone e karni ei riba e baranka ku yama Kristu Hesus awe. Pa e angel di Jehová ku ta kampaná rondó di bo pa kima e demoñonan ei, pa kima e malesa su rais, pa kima e raisnan. Awe nos ta bin pa kima e raisnan. Sí, ruman Poppy, e e kapítulo ta Huesnan 6, ruman Suaini Trapenberg ta skibiende, wak e riba e portada e ta skibí. E ta skibiende antobra versíkulo 11 te ku 20, m'a yega, pero pasobra e ta hopi hanchu mi no por splik'é kompleto, pasobra mi tin ku kaba di destruí e demoño aki ku ta lanta kontra ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal, pasobra el a lanta kontra abo i mi kas. Ora e lanta ku nos, kontra nos profeta, kontra nos pastor, kontra e kabes di ministerio, ta kontra nos tur e ta lanta, pasobra e ta buska e kabes pa tira bou, pa e por bira e kabes, i anto e ora ei nos tin problema. Awe nos ta lanta kontra e kabes di e diabel, kontra e kabes di majan, kontra e kabes di e malesa, kontra e kabes di destrukshon, kontra e kabesnan di maldat, kontra e kabesnan. Di destrukshon, di mentira diabólikone, bo tin ku lanta pa bo kas, bo tin ku lanta pasobra bo ta dun mei ku e ministerio, pero e ta saka bo tambe for di e ministerio. Mi ta bendishoná internashonal pa bo bai tende su ministerio, su plan, su orashonnan, su lèsnan. Bo tin ku wak unda bo ta kome, unda bo ta bebe pa bo sembra den e ministerio. Paso si bo no ta sembra i ten i koam sembra den e ministerio, na final di kuenta bo ta deal ku Dios. Pasobra bo ta kome, bo ta sembra. Anto bo ta bai den e otro ministerio, bo ta bai sembra den un altar, e altar diabóliko, e altar ku ta lanta kontra ministerio Mi Ta Bendishoná, bo ta bai tende di nan, bo ta bin ku nan pensamentu, bin ku nan ideanan, nan plannan, kaminda e plan di Dios den ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal ta para skibí. Den Pastor Elton Jansen su vision, su mision caminda e profeta Soraida Jansen a bini pa sostene e ministerio, pa sostene e ministerio, e vision, e mision cu e pastor tin, bo ta deshonr'é. So bo ke bin ku bo plan, ku bo idea, ku bo gana, Dios a bisa bo, Dios a bisa bo si pa abo, en bisa bo pa bo bin bisa e ministerio. Mi ta bendiciona, en bisa bo pa bin bisa e pastor, en bisa bo pa bin bisa e rumannan, el a bisa abo ku bo ministerio. El a bisa abo ku bo plan. Dios no ta Dios di desòrdu. Dios ta un Dios di òrdu. Te ainda e kabes ta riba e karganta, te ainda e mannan t'ei, e pianan t'ei, e forma e ta forma e hende, te ainda Dios, te ainda e ta mes mes un Dios di òrdu. E ta e Dios di òrdu, no ta Dios di desòrdu. Ora nos papia brutu, paso e laman ta brutu. Ora nos papia duru, ta paso e enemigu tin ku añ'é duru. I si bo no ta gusta e ministerio, kon e ministerio ta, bo tin ku hala kita, laga esun ku tin ku aktua, aktua. Laga esun ku tin ku papia, papia. Laga esun ku tin ku skibi, skibi. Hala tras. Niun hende no a pidi bo bin skibi, niun hende no a pidi bo bin papia, paso e ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal tin su kabes i e yama Pastor Elton Jansen. Ku tur onor, ku tur gloria. Dios ta bendishon'ele pasobra e ministerio tin su profeta i e profeta ta mensahero di Cristo Jesus ku ta duna e pastor e yudansa, e forsa, e fortalesa, e palabranan pasobra mi konosé. mi Beibel so no. Mi konosé Yeshua no so. Yeshua ta biba den mi. Esun ku ta biba den mi ta mas fuerte, mas poderoso ku kualke otro dios, ku kualke otro ministerio. Mi por papia nada di mi mes, paso sanger di niun hende no ta keda n'e mannan ki. Sanger di niun hende no ta keda na e mannan ki, ni di mi kasá, ni di mi pastor. E sanger di bo bida ta bo sanger. Esnan ku ta yamá pa bo ta bo al e almanan di abo. E almanan ku Dios a duna bo ministrá nan riba bo plataforma. Ministrá nan riba bo plataforma. Ministrá nan den bo ora, den bo tempu. E momento ku Ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal Tei for di shetor pa nuebe or di meinta riba YouTube i Facebook ta Ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal ku su pastor Elton Jansen i su profeta pastor Profeta Soraida Jansen Wenster ta papia. Ta papia, ta duna tur hende e kurpa di Kristu amabilidat pa papia i skibi, pero wak kiko bo ta skibi, wak kiko bo ta papia, pasobra e sanger di Hesus ta kada palabra e ta bezig ta wak. E ta bezig ta wak abo, e ta bezig ta wak ami, pa wak kiko nos ta bezig kuné. Nos tur tin kuenta di duna na un Rei, Rei di reinan, Sumo Saserdote, Kreador di shelu, di tera i di laman i tur loke ta move den dje. E ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal no ta wega ni ta bo pret. No ta bo ora di bin ku bo ideanan, no ta ora pa bo bin ku bo pensamentunan, no ta ora pa bo bin diskutí. E ta un ora santu. E ta un momentu santu pa nos bini huntu bin entregá nos orashonnan, nos petishonnan, nos lágrimanan, nos dolónan, nos anhelonan, nos enseñansanan na Esun ku tin tur derechi di haña onra i haña gloria. I kada unu ku Dios a yama, Dios a duna un plan. Kada unu ku Dios a yama tin un propósito. Kada unu ku Dios a yama tin un diseño. Traha riba e plan di bo, traha riba bo diseño, traha riba bo ministerio, traha riba bo kunuku. Traha den bo kunuku. Paso e man ta yuda e pia, e kabes ta yuda e kurpa, nos tur tur ta bini huntu pa yuda otro. Nos ta bini huntu pa yuda otro i kaminda tin fòrtinan ku no ta di Dios, fòrtinan di desobedensia, sabi ku e ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal a wòrdu lantá pa basha apòstelnan muhé abou, sabi ku e ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal a lanta pa basha profetanan falsu abou, sabi ku Ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal a sali, a lanta, a nanse pa basha pastornan falsu, iglesianan falsu abou, den e nòmber di Yeshua HaMashiach nos ta basha nan abou, pasobra el a duna nos outoridat i e ta protehá nos, i e ta libra nos, i e ta sana nos, i e ta kuida nos pa nos hasi su plan. Su diseño. Nos ta lanta kontra e spiritu di Madian, nos ta lanta kontra e demoño, e prinsipadonan, e potestatnan di skuridat, kontra tur spiritu di enfermedat, tur spiritu di pleitu, di rabia, di diskushon pa entre, pa pa trese desunion den matrimonio, den pastor. Den profeta, den apòstel, den rumannan sabi ku bo tumba ta keda den fièrnu. Tur bo plananan, bo plan. ku no ta di akuerdo ku e plan di Ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal, bo ta bon bini pa yama e rumannan, bon bini bendishoná nan, pero tur bo plannan keda ku nan den bo plataforma, keda ku nan den bo orario, keda ku nan den e plan di Dios ku El a duna abo. Pasobra bo ta bira un estorbo p'e rumannan haña nan sanashon, un estorbo p'e ministerio funshoná konforme e boluntat di Dios Tata Todopoderoso. Nos no ta iglesia, nos ta kurpa di Kristu Hesus. Nos ta ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal. Nos ta e santunan, nos ta e skohínan, nos ta e yamánan, nos ta e plan di Dios. Den e òrdu di e sumo saserdote, den e òrdu di Melchisedek. Bo plan ta ora pa abo aktiv'é huntu ku Dios, ku Dios aktivá e plan ku el a planta den kada hende, den kada skohí, den kada yamá. E plan ku Dios a planta den abo wòrdu yegá na e plan di Dios i nunka plan di hende. Plan di hende ta wòrdu destruí. E plan di Dios, Dios ta bisa, Kada palabra ku m'a saka for di mi boka no ta bai bin bèk bashí. I e tin ku haña su propósito. Kada plan di Dios, kada idea di Dios, kada diseño di Dios ku el a pone den ministerio mi ta bendishoná kada ruman, kada skohí, kada kada un di e kada unu di nos tin un plan. Traha riba bo plan, traha riba bo diseño, traha riba bo kunuku. Sembra riba bo kunuku pa bo por kosechá. Laga nos tambe kosechá. Nos tin kuater aña ta bai den ministerio, un ta bin otro ta bai. Nos tambe tin derechi di. A Nos tambe tin derechi di disfrutá. Nos tambe tin derechi di kosechá. Nos tambe tin derechi di kome Dios Tata. Nos tambe ke kome, nos tambe ke testimonio, nos tambe ke frutanan di ofrenda, e frutanan di orashonnan. E pastor ta paga un preis di tur dia, Tata Santu. Bo mes ta mira, Tata. Bo mes ta mira e profetanan kon nos ta drumi na rudia, kon nos ta sklama di dia i anochi. Bo mes ta mira, Tata. No tin nada skondí. Nos tin ku prueba niun hende. Nos ta abo su dilanti. Nos ta kinanan, Señor, huntu ku bo sa tur kos. Bo ta mira tur kos. Bo ta tende tur kos. Bo ta lesa tur kos. Bo sa, bo sa, bo sa, Señor. Bo sa, Dios Tata, e kurason di hende ku ta perverso. Bo sa, Dios Tata. Bo sa, Kreador di shelu i di tera i laman i mundu, tur kos bo sa. Tin nada skondí pa bo, bo sa. Ta basta awor di laga e hendenan ki bini den nos ministerio, e demoñonan ki bin hòrta. Bin kita focus. Ta basta awor, Señor, mara e majan aki. Mara e demonionan di scuridad aki awor, Señor. E ministerio a wordo ataca pa hopi rato, Señor. E ministerio, e pastor, e profeta, e rumannan ta wordo, Señor, ataca. Kapa demoñonan di Madian, Tata. Reprendé spiritunan di Madian aki, Señor. Reprendé tur ku ta bini ku nan propio plan, tur ku ta bini ku nan propio diseño pa stroba e diseño di ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal, Tata. Nos ta pagando un preis pa Kristu Hesus, Señor. Nos ta pagando un preis pa e almanan sali for di skuridat. Nos ta pagando e preis ku abo hasi tur kos kaba. Nos ta gewoon un arma, un instrumento den bo mannan, Señor. Nos ta bo plan i bo diseño, Señor. Nos ta sklama pa e orashonnan por yega kaminda bo ta, pa sanashon por baha riba esnan ku tin mester di sanashon, liberashon por bini riba esnan ku tin ku wòrdu liberá, matrimonionan konsagrá bini na unu, rumannan wòrdu boutisá, eventonan por wòrdu sosodé. Tata, nos ta traha bo meta mira, nos no tin nada di bisa bo, Tata, nos ta bisa pasobra bo a duna nos e derechi pa papia. Ki doloroso ta ora bo traha anto ainda bo no ta haña salario. Ki doloroso ta ainda bo no ta haña un testimonio. Ki doloroso ta ora rumannan, pueblonan ta lanta kontra bo, bo yamada. Rumannan muestra pleita ku otro, diskutí ku otro. Shakaraba sheteraba sontorobo kaya reto kasata laba sete laba kianda laba kuku kutaka mande. Tine portanan awe Señor, bati duru Señor ne kurasonnan awe. Bati ne wowonan, bati p'e plan di Dios, Señor, bo plan sali na kla awe. E plan ku enemigu a tapa bou di koberturanan di skuridat, rementa e koberturanan di skuridat, rementa e plannan di enemigu, rementa e destruktor su plannan, su diseñonan di sklabitut kontra e pueblo aki, Señor, kontra e skohinan, Kontra esnan ku ba yama e antianonan ku ta skucha papiamentu, Tata, lanta kontra e demonionan di skuridat, lanta kontra e plannan di skuridat aya na Afrika, aya na na Hulanda, Oropa, la China, na Brazil, na Colombia, e koberturanan ei, Shakarabashoko mande kaya reta pasoto. Bati nan, Señor. Bati nan ku bo alanan, bati nan ku bo plumanan, Señor. Bati i kibra e koberturanan di skuredat den e iglesianan ku ta pidi désimo. Yahshua Mashiach reprendé e spiritu di désimo ku ta aktivo awendia. Yahshua Mashiach reprendé mentiranan, reprendé plannan i e deseonan di skuridat. Yahshua Mashiach, Yeshua Mashiach, reprendé e nòmbernan di e griegonan ei, e nòmbernan di e romanonan, e koberturanan, e plannan di skuridat. Yahshua Mashiach, reprendé demonionan, e mamonnan ku ta hòrta bo pueblo, e ladronnan ei, Señor, ku bo ta papia di dje. E pueblo ta hòrta bo, Señor. E pueblo ta hòrta bo, Señor. E pueblo esnan mes ku bo a traha Den bo imágen i semehansa, Señor. Esnan ku ta lanta pa diskutí, esnan ku ta lanta pa trese pleitu i skuridat, Yahshua Mashiach reprendé bo den e nòmber di Kristu Hesus. Yeshua Mashiach bringa nos batayanan, Jehová Nisi, Jehová Rafa, Jehová Elohim, El Shaddai, El Roi, El Elyon, laga bo plan baha, laga bo plan restourá, laga bo diseño Bo diseño ku bo a traha for di tempu den Génesis, Señor. Revelá nos bo bèrdatnan. Revelá nos bo diseño, e diseño ku bo tin pa e mundu, e diseño ku bo tin pa bo skohínan, e diseño ku bo a duna Ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal. Aleluya. Tata, shakaraba maldishoná ta esun ku ta bini bula. Den curá anto busca moda. Sí, Señor, pa horta nos berdura, horta nos frutanan, horta nan shakaraba, shekeraba, sotoraba, sialaba, santarabakia, y andalaba, sotorobo. Yahshua Mashiach reprende e demonionan, e plaganan di dalakochi, di aruganai, rakarebaba, santalaba, seyalaba, soto, mama, mama, yenderaba, sikiraba, Shete laba shoto. Tata destruí e kampamentu di enemigu. Basha nan abou, Tata Santu, reprendé, kibra, kima tur plan, tur trampa di enemigu. Laba nos ku e sanger poderoso, maravioso ku bo ta. Tata, laba nos i protehá nos kontra majan. Laba nos i protehá nos kontra e apòstel falsu, e rumannan falsu, evangelista falsu, siñadónan falsu, ministerionan falsu. Yahshua Mashiach reprende tur ku ta hòrta nos. nos berduranan, nos frutanan, nos ofrenda i sakrifisionan. Yahshua Mashiach reprendé nan. Yeshua lòs bo angelnan i bo arkangelnan aki riba tera meskos ku ta na shelu. Tata, nos ta mare pianan di Majan, mare pianan di Leviatan, mare pianan di e angelnan kaí, mare alanan di e e angel ku ta bula ei, e angel di morto. Yahshua Mashiach reprendé bo. Nos ta reprendé tur plaga di dalakochi. Nos ta reprendé tur plaga di dalakochi. Nos ta lòs e kandela kontra nan. E kandela ta bini kontra nan plannan. E kandela ta baha riba e plan di Baal. E plan di Baal, e Jezabel, e kalanta ku su Akab. Nos ta basha kandela. Nos ta basha kandela riba nan kabes. Nos ta basha riba e demoñonan di Madian. Kalanta, Señor, den skuldsanere. Kalanta den bewindvoering, kalanta den pobresa, kalanta den ruina, kalanta den destrukshon di e pueblo di Dios aya na Israel i rònt mundu. Awe nos ta lanta kontra e kontrinkante, atversario di e pueblo di Dios. E plan di Dios lo lo kumpli. E plan di Dios ta Kristu Hesus, e baron di guera. E sanger di Hesus ta poderoso i maravioso. E sanger di Dios ta protehá ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal. E kabes di Elton, e ta protehé mi kasá. Tur ku a lanta kontra nos, Yahshua Mashiach basha nan abou. Tantu na banda, na links, mil ta kai, 10,000 ta kai, Pastor Elton, niun hende no por mishi ku bo pasobra bo tin e profeta, bo tin e angel wardador, bo tin e protekshon bou di e alanan di e Omnipotente, bo ta protehá Bou de alanan de Omnipotente, nos ta keda kubrí bo, nos ta keda wardá bo, nos ta protehá e ministerio. Mi ta bendishoná Shakalaba Shekeraba Santo Robo Saya e ministerio, e plan di Dios ta kumpli. Ningun arma forjá kontra nos hamas por prosperá. I kada lenga, hey, awe mi ta bin kontra e lenga di maldishon, kada lenga ka lanta kontra ministerio mi ta bendishoná. Internacional y Pastor Elton Jansen, e casá, e tata, e yu, e welo aki, mi ta lanta un escudo di fe y basha tur e flechanan sendí, e belanan, e brujerianan, e ministerio, e apóstol falso, e rumannan falso, e profeta falso, e cobertura falsonan, e palabra falsonan cu bo ta papiando. Yahshua Mashiach ta lanta den mi I manda kandela kontra e kasnan, kandela kontra e altarnan di skuridat, kandela kontra Majan, kandela kontra e apòstelnan, e falsunan, e profeta falsu, e diseñonan, e muhénan falsu, e ruman hòmber fal, e hòmbernan falsu, muhénan falsu. Awe mi ta kita bo maskarada, bo ta mas. Bo mascarada ta wordo basha abou. Bo mascarada ta wordo basha abou riba Facebook, riba YouTube, TikTok, Instagram, Telegram, unda cu bo ta, den cayanan, riba altarnan, unda cu bo ta, den auto, unda cu bo ta. Awe e cobertura ey ta cay. Awe e plannan di enemigo ta cay den e nomber di Cristo Jesus. Paso Dios a lanta un angel bendishoná, un angel protektor ku ta Dios mes. E angel di Jehová ta Dios mes pa nos, pa protekshon di e plan di Dios, pa protekshon di e ministerio, pa protekshon el a lanta, pa kubri nos, pa kuida nos, pa warda nos kontra e malbado, kontra e malbado su plan, kontra e enemigunan di enfermedat, di destrukshon, kontra e enemigunan ku ta bini pa hòrta i mata i destruí. Habri bosnan wowonan, Dios ta bisa. Habri bosnan oídonan, Dios ta bisa. E ta Tata, e ta Dios. E ta ruman, e ta amigu fiel. E n ta bandoná nos ni desampará nos. Ku bo haña bon komprondementu den e temporada akí, ku e spiritu di bon komprondementu ba riba nos i keda huntu ku nos, pa nos por komprondé e ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal ku bo ta bendishoná. Bo orashonnan di akuerdo ku e pastor, di akuerdo ku e profeta, ya kaba ta kontestá, ya kaba ta bendishoná. E mester ta un akuerdo. Si no tin akuerdo kaminda dos òf mas ta, tin tin desakuerdo. Awe nos ta reprendé tur spiritu di desakuerdo ku a bini den nos ministerio. Tur spiritu di desakuerdo bo tin ku bai. No tin mester di bo yama bonochi, bonjour, yama danki, bai tambe sin bisa yama yo tambe ta bon, paso hopi a bini, hopi a bai sin bisa yo, sin bisa danki, sin bisa nada, bo tambe por bai i no bini nunka mas paso e ministerio ta keda eksistí pasobra e palabra di Dios ta bai bin bek bashí. E palabra di Dios ta pará skibí, e no ta bai bin bèk bashí. E palabra di Dios no ta bai bin bèk bashí. E ministerio bendishoná tin tantu bendishon kaba, rumannan ku no por haña kas, famia no por haña kas, kaba el a kaba di haña kas despues di kuater aña. Ku nan a kita su yunan, e ora ei nos a drenta un bataya mas grandi p'e ainda. Pastor a kana ku e ruman, e ruman a tende. Pasobra ora bo no ta tende tambe bo ta desobediente na e palabra. Ta tur ora nos por bisa, Dios a bisa, Dios a bisa. El a tende i Dios a abri kaminda p'e. E ta bai tòg un opvang. E ta bai tòg un dak opvang pasobra no ta tin otro kaminda p'e. E no kier a tende. Awor ku nan a kita su yunan, awor si e ta tende. Pakiko e kosnan tin ku bai asina leu? Tende awe. E ministerio mi ta bendishoná internashonal no a bini riba e mundu pa ku e plannan di e enemigu. Nos a bini ku e plan di Dios pa kita e almanan for di e reino di skuridat, pa boutisá bo ku e spiritu di bèrdat, pa injektá bo ku poder, ku forsa, ku baron di guera, ku bo ta un guerero, bo ta un guerera. Pa bo matrimonio, pa bo plan di Dios den bo, pa bo para den e spiritu di bèrdat, e kandela, lo bo pasa den kandela, e kandela lo no kima bo. Lo bo pasa dor den awanan, e awanan lo no hoga bo. Mil ta bai laga bo, famia, ruman, tantu a bai laga mi, tantu a bai laga pastor, no wòri ku nan. Nan bini pa keda, nan a bini pa e momento ei. Nan a bini p'e ratu ei. Pero bo tin ku wak si ora nan bini na dala kochi, ora nan a bini na destrukshon, ora nan a bini na hòrta ladron. Bo tin ku wak di hende sino habri bo wowonan pa bo wak. Ku Dios habri e wowonan awe pa bo wak bo amiga. E no ta bo amiga of e ta bo amiga? Awendia den Cristo, rumannan no tin amiga. E miyon amigu ta Spiritu Santu. No bisa mi bo tin amiga ku bo ta cristian. No tin amiga, nos ta ruman nos ta. Tin kuenti amiga, un amiga tin mei kita bo papi of bo mami mefe bo. Hey! Ha? Pero bo ruman ta cuida di bo, bo ruman ta bataya cu bo, bo ruman ta yora cu bo, ta dobla rudia cu bo, pasobra nos ta bisa otro, ban na nos tata, ban papia cu nos tata, ban trece problema aki na e altar di nos tata, ban rumannan. Ban tene otro su mana, ban tene otro su problema, ban yuda otro, ban carga otro su cruz, ban yuda otro carga nan plan di e plan di Dios, ban ke plan di e ministerio, ban cu bo yamada, ban cu bo yunan, ban, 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 ban y ban esun cu por soluciona, ban pa yuda, ban y ba e e pueblo aki na esnan cu por por soluciona problema. Ami ku bo no a traha mundu. Kòrda yena bo zeta. Pastor tin e zeta. Nos no por hasi propaganda, reklamo di sèn riba e plataformanan, pasobra si no hende ta kere e pastor ku e profeta aki ta bende kos. Nos no ta bende kos. Nos ta yuda bo paga. pa loke bo mester pa bo tin den bo kas. Nos ta yuda bo paga loke bo tin mester den bo kas. Den bo kas di orashon mester tin zeta, mester tin zeta, mester tin Beibel, mester tin unshon, mester tin santidat, mester tin kosnan santu. Bo mester tin bo shofar, bo trompèt, bo talit, bo Beibel. Bo mester di e kosnan. Awèl, bo tin ku paga pa nan. Bo tin ku kumpra nan. Nos no por duna bo nada por nada. Bo ta haña mas ku sufisiente tur meinta. Hopi energia nos ta saka, anto ainda nan ke bati nos tambe. Yahshua Mashiach reprendé demoñonan ku nos a batayá awe, nos a bringa nan. E lucha ta di Dios, e bataya ta di Dios, e victoria ta di nos. Laat mi dal un tiki victoria. Pastor a presenta caba. Pastor, wa dame un minuut. Amen, amen. Pastor ta den control, aleluya. Ah. Hmm. Santo bo ta. Bendishoná ta e ministerio aki, bendishoná ta e yamada, bendishoná ta e propósito ku Dios a duna nos. No ta ken ku ta por ministrá e fieldat di Dios, no ta ken ku ta nos ta. Duna Dios tur honra i gloria, pero sabi ken ku nos ta, nos ta bringa huntu ku Dios, pa Dios. Nos no ta faya ku nos Dios. Nos ta bati e demoñonan i kita bo alma for di e skuridat. Esei ta nos herensia. Nos ta herederonan ku Dios. Nos ta ko-heredero ku Kristu. Bo alma no ta keda den skuridat. Bo mata, bo yuna sabi ku tin profeta, pastornan ta batayá huntu ku nos rònt mundu. Aya na Israel nos tin tantu hende ta bringa pa nos, han den teranan santu. Hey! Palabra. Nos ta fiel, nos stima Dios. No ta kuenti, ta kuenta di di nada, ta kuenti e plan di Dios. Candela kai kai. Pa malu bai bai. Lo alaba Señor. Mi gusta e koran ki yu. Eh eh. Pa malu bai bai. Kai riba nos pastor. Kai riba nos lenga. Nos lepnan. Ai. Kai yena nos spiritu. Nos altar. Hey. Bai bai. Bai bai. Soledad tin ku kore bai Mila, Marisa, Kalin, Kenneth, Lisbeth, Batey, Malu ta kita bai awe. Tur e amigu falsunan, amiga demoñonan. Hey, bo sa kaba nan tey ku nomber furioso nan ta bira awe. Mal nomber nan ta bira. Hey, hey, Kendall, Batey, Sacerdote, Suani, Dani. Hey, rumannan den Cristo, yu Kenneth. Hey, kai, kai, hey, pastor. Pa malu, bai, bai, Chikwe. Bai, problema, bai, bai. Bai, bai. Kai, kai, candela tin ku kai awe. Pa malu, bai, bai. Candela nos ta los riba e demonionan. Malesa tin ku bai. Falsedad tin cu bay, enfermedad tin cu bay, pobresa bay, bay, bay. Hey! Plan di enemigo bay, bay, bay. Hey! Hey! Scuridad bay, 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 bay. Hey! Ate ta bin! Candela! Marisa, bo ta cla? Ate ta bin! Cu mi alabansa, e diabel ta na careda. P'esnan cu ta sembra, hey! E forsa ta di Dios. Aleluya! E forsa ta di Dios, e forsa ta di Dios. Nos tin e forsa kaba. E forsa keda p'esun ku ta alabá. Ora mi ta ora, su plannan tur sali na kla. Di paso mi ta vigilá, semper ku wowo kla. Ey! Bo ta trapa, boy mi pia, bo ta trapa. Hesus, Hesus tin bo trapa. Trap'é! Pero mi pia, no tene miedu pa karni. No tene miedu di hende, yu. Hendenan ta bochinchanan ta, problemanan ta. Kita nan p'e bo pia, kita nan p'e bo kas, kita nan p'e bo ministerio. Ey! Ta trapa. Ta di dia bo ta trapa, trap'é. Trapa bo ta. Bo por trap'é, bo tin poder, bo tin forsa di bisa, Ey muhé, bai p'e mi, hòmber, bai p'e mi. Nuene ta stroba mi ministerio, nuene ta stroba e plan di Dios den mi bida. Mi matrimonio ta di Dios. Victoria! Victoria! Bo tin victoria caba yu. Miedu di ke? Tembla pa ke? Bo ta loco? Bo tin cu bringa pasobra bo bin den e guereronan. Cana cu bo victoria, ay cana cu bo hisa bo spada ta trapa. Cana cu bo victoria wo. Nan a reprendé nos tantu kaba, nan a rechasá nos, nan a lanta kalumnia, nan a lanta diskushon, pero awor nos ta bisa nan, Pasobra e diabel ta atrapá, nan den bo viktoria, Papi, papiá bo den! E, e, loco yu, dushi! Viktoria, ai gana den bo viktoria, gana pa Cristo awor, bai amé! Kana bo den Cristo, kana den bo Jesus, kana den Yeshua, pasobra e diabel ta atrapa, kana den Yeshua, Kali, Marisa, Suaini, eh, eh, keda! Ludmila, Medani, lanta, lanta, Pastor Elton, kana den bo victoria, pasobra e diabel ta atrapa, Randolph, Poppy, Candela, kima tur kos, mi enemigo. Te enemigu, bo tin ku kim'é, bo tin ku batié, bo tin ku bringa bo bataya. No bai ku tur bientu, no bai ku tur hende ku bisa bo nan por profetisá, ni tampoko nan stima Dios. Lei ku Michael Kense. Hesus sa bon bon ken stim'ele. Pa malu bai bai. Ey! Ey, famia falsu, hala kita! Rumannan falsu, hala kita! Ey, católico, a la kita! Griego, a la kita! Cobertura africano, a la kita! Demonionan, a la kita! A la kita malesa, enfermedad, destruccion, ladron, ladron! Awe nos ta arestá e ladron. Awe nos ta arest'é un bia mas. Awe ta bai prizon. Aleluya. Nos ta mand'é tera seku. Idolatria, adulterio, fornikashon. Ai! Tera seku bo ta bai. Nos ta mará bo. Nos ta mará bo ku e kadenanan di skur. Ey! Nos ta mará bo na kadena, we demonio. Ndela, bai, bai. Habri bo bistanan pa bo wak serunan for di unda bo yudansa ta bini. Soledad tin ku kore bai awe pasobra e matrimonionan ta yega. E rumannan ta kasa. Nan ta kasa ku nan pareha. Haleluya! He e! Nan ta kasa. E matrimonionan ta bai ta bon bendishoná. Resa pa otro anto lo bo mira kosnan grandi pasa den bo kas. Bai, bai. Arisa awe nos ta bati. Awe nos ta bati. Hey, Kadelo, bai, bai. Hey, kai. Awe bishopnan su, su mantelnan ta kai. Skamanan ta kai. Su ta kai. Jezabel ta kai. Balki ta kai. Demonionan ta kai, altarnan ta kai, Yahshua Mashiach ta laga nan kai, idolatria, adulterio, fornicacion, alcohol, droga, ladronicia, tur ta kai, tur ta kai! Hey! Pornografia ta kai, demonionan ta kai, riba Hulanda, riba, hey! Ku mi alabansa e diabel ta na kareda, Trampanan ta keda, Esun ku ta alabá. Ora mi ta ora, su plannan tur sali na kla, Djis pasobra mi ta vigilá semper ku wowo kla. Ku mi alabansa e diabel ta na kareda, Trampanan ta keda, Esun ku ta alabá. Ora mi ta ora, su plannan tur sali na kla, Djis paso mi ta vigila semper ku wowo kla. Diabel bo ta trapa, Hesus tin bo bo trapa. Bendishona nos ta tur aki den nomber di Cristo Hesus, aleluya, tremendo! Mama Dina, bo tende Hansen. Hoy nan no ta sin wega. Muhénan ku ta ku nos, esnan ku ta ku nos ta mas ku esnan ku ta kontra nos. Aleluya! Ai, ai, ai! Amor ta gana tur kos, amor ta vensedor. Amor ta, ai, ta pa, trap'é, trap'é, Elton. Dushi trap'é, Kalimbo por trap'é, trap'é demonionan. Suaini trapa nan, Poppy trapa nan. Elton trapa e demonionan. Trapa malesa, trapa enfermedad, trapa pobresa, trapa Diablo riba e demonionan. Hopi rabia mi tin. Dios santo! Gana de bo victoria, pasobra e diabel ta trapa. Gana de bo victoria, ey! Gana de bo victoria, loco loco pa Cristo. Aleluya! Mundo ta seki caba. Ay, Jesus ta na caminda, Maranatha! Gana de bo victoria, gana de bo victoria. Ey, no laga tur hende pone man riba bo, no laga tur boca reza pa bo, no laga tur lenga papia palabra riba bo vida. Bo ta loco? Caramba, tin un profeta caba. Bo conoce caba. Tin un pastor cana den miña te, ministerio mi ta bendiciona. Internacional, aleluya! Curpa di Cristo, hosana den altura. Hey! Hey, nos ta espera. Tabata un placer pa sirbi bosnan. Ta un goso pa sirbi nos Dios Todopoderoso. Sabi cu e stima nos, e ta cuida di nos. E ta laga nos bandona ni desampara. E ta laga abo ni bo kas p'e diabel asotá, pasobra el a pone un angel dilanti di bo kas. E angel di Jehová e tin ku karga nos. E tin ku karga nos. Keda kere den Kristu. Ruman Suaini, keda kere den Kristu. Nos yunan ta bendishoná. Nos nietunan ta bendishoná, rumannan. Nos ta traha den unidat. Nos ta trese tur otro. Nos situa. Cuando a resa pa pastor, cuando a resa pa profeta, hey! Keda pará stabil. Ora bo bendishoná un pastor, un profeta, bo ta haña ofrendanan, bendishonnan di un profeta. Aleluya! Hey, bendishonnan di Spiritu Santu ta baha riba bo. Mi ta keda kere den Cristo. Aleluya! 25 di juli, djasabra. Hey, ta Delft nos ta bini ay aki Kalin. Hey, hey, Kalinche, mi dushi, mi papi. Hey. Kere, kere. Ay. Confia den Cristo Jesus ta bin cu su promesanan pa bo. Ay, e ta bin cu su beloning. E ta bin cu su recompensa. Ey, den spiritu y berdad ta dushi pa bo wak Cristo. Aleluya! Suaine, Marisa, loco nos ta be, pastor, anda. Papi, drachten ta na candela. Eh, eh, esaki ta true, batende. Esaki ta berdad, batende. Esaki ta spiritu di berdad, batende. Kere den Cristo. Ay, eh. De Cristo. Aleluya. Kòrda reservá bo 25 di yüli djasabra. Ta tèlop mi ta bai. Pone bo drès. Pone bo ofrenda kla. Pone bo dia kla. Pone bo ratio taxi, bo trein, bo outo, bo mesa pasobra aña pasá ta tin rumannan ka primintí rumannan pa bin ku nan. Ey, rumannan a laga otro na kaya yu. Awe e aña aki si ta otro, otro, otro un Cristo ta papia. Ta drenta, ta drenta trein of subi baiskel kuminsá kore p'e Drachten, kuminsá sali p'e Groningen, ta Delft mi ta bai, Delft mi ta bai, Delft mi ta bai. Alab'é, ador'é, alab'é mehita, alab'é mehia. Alabá bo Dios. E ta stima bo. E ta stima nos. Alab'é meinta. Randolph, bo ta kla pa kore bo baiskel te Enschede? Hasta Drachten fiets bini of ta auto ta kore. Hey! Alab'é, alab'é meinta. Kòrda laga pastor sa ku bo ta bini, kiko bo por yuda kuné, kiko Dios a pone riba bo kurason. Aña pasá nos a tin ruman Kalin a traha poko. Poko kos masha bunita mes. Bailo mi alabe ta tin ruman Magali ka tra moro. E e mi ta mira Magali. Gali ke tra un moro no mi ta bisa bo. Pastor Elton a kushina un kabritu. E e ah. Ruman Kweme ruman e e ta masha ruman ta tin ruman Zenaida nan ke tra kesillo. Bolo di glas. E e. E e. Barriga yen. Ta tin piña colada. Ora nada cu alcohol. Aki nana ta santu santu. Limpi limpi. Masha hopi ruman ta te huntu. Masha dushi ta tin bautismo. Ruman Zenaida batisa. E e. Esta bon Dios ta pa nos solo solo. Solo solo. Cos aki ta solo solo nos ta bai e. Den a yu libertad. Ay aki si. Hopi ruman un bini pero no laga nada stroba bo. Bo mester ora bo tin plan di Dios e enemigo ta kla pa stroba. Anto nos tin cu batié na caminda. Bai Batié promé ke yega, promé ke pensa, bati bo tin ku bati demonio ki kena. Cristo meinta, Cristo mendia, Cristo anochi, nos milager ta na caminda, nos ta alabá bo awor. Hey! Hey! Kena ta den goso, pasobra profeta profetisá ke aña aki, e aña aki, e aña aki, e pareha ta yega. Matrimonio! Ey, Renda, ta kla buscando su pareha. Ey, e tene, ey, ey. Alabe, nan te, nan te, nan te recompensa nan, nos ta banan. Pero mana ta rekete feliz. Marisa, bo ta kla? E promesa nan ta kai. E rekla, ey, recompensa yu pa bo. Pa bo fieldad, Dios ta recompensá esnan fiel. Papi, bo ta kla ku ora drachter. No, bo por, bo por skohe un hotel tambe. Nos tin yen hotel den Delo. Bo pasa henter weekend den Delo p'e dia. Mi sa no, mi ta bin 25, mi ta bin 24, 25, 26. Henter e weekend mi ta bin den Delo. Delo tin masha kos bunita mes. Chikí pero kompakt. Delo tin un un spiritu masha bunita mes di matrimonio. Hopi hende ta kasá. Ho ami mes a haña kasá den Delo. Elton tambe. Santa Cruz, bo ta sa? Original, original nos ta. Úniko. Hey! Original, original. Nos tin e unshon di Dios ku ta kibra tur yugo desigual. Hey, hey, ah! Cristo mi tin goso. E goso ku nada por a duna mi. Ni un karnaval. Nada por a duna mi goso aki ambo. Nada. E, e goso, goso. Goso nos tin, Kenneth. Goso nos tin, Kalin. Ate matrimonionan ta kuminsá los aki. Goso, goso. Train bo stem pa bo kanta. Para hopi liberashon ta bini. Nos tin ku bringa hopi bataya. Saka demonionan for. Bo ta kòrda Kalin aña pasá Randolph? Molinanan ki Pastor Elder nan a mester a bringa bringa saka demonionan no. Kiko? Ken demonia ta gana? Aleluya, gloria na Dios, Dios ta bon. Dios bendiciona nos entrada, nos salida, nos trabou, nos ministerio, nos cabesnan, nos yunan, nietunan, nos finansa, e plannan cu nos tin pa Dios, cu Dios a. Cristo mi tin goso, loco loco yo, para. Keda skucha e. Enseñansanan, anto wowonan hanchu abrí. No a bai ku tur hende ku ta bisa bo, Ai, mi ta profeta di kuantu aña, kuantu aña mi konosé Kristu. Bo no konosé Kristu nèt nada. E añanan konsiderá nan aña pèrdí. Ta awor bo konosé Kristu Hesus. Awor ta biba bo. Goso! Goso! Awor bo tin konosé Hesus. Hey! Yeshua t'e Mesias. Aleluya! Dios ta bon. Keda ku e pas ku e bendishon, rumannan. Keda ku e amor di Kristu. Pa mi a trapa un bek Danik danki muenan tradó. Enan ku ta riba orashon ta di ku nan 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 negoshi. Suaine nan ki tambe tin negoshi di di bende sweater. E e I love Jesus bo por akudí serka ruman Suaine pa bo sweaternan, pa bo t-shirtnan ku prentjesnan di I love Jesus, Jesus bless me. E rumannan tin nan pida negoshinan, yuda nan, yuda nan. Danique tambe ta tin su negoshi di thuishulp, thuiszorg. Su ta bendishoná nan. Ruman Marisa nan ki, Kalin nan ki tin obranan di man. Pastor Kenneth nan ki, evangelista, Pastor Elder nan ki, tur ta kushinadó, komedó. Eh, eh! Ah, no, e tin ku wak. Mi ta ba bis'é to. Ta bai sera. Rumannan tur, den e nòmber di Kristu Hesus, nos tin ku bai na un nos volgende plek, volgende afspraken. Tabata un plaser i un goso ku ora tene e spiritu di Majan na bista. Pa ora e drenta den ministerio mi ta bendishoná bo tambe ta mir'é na pia. E diabel bo tin ku siña wak e na pia, pasobra e ta bini na pia, ora e ta e rabo anto e ta kolebra, e ta ta lastra asina aki, pa e wak unda e ta haña teritorio, e ta bini manera dala kochi, e ta kome bo fruta, bo berdura, e ta bini pa kome bo orashonnan, e ta bini pa gaña bo, e ta, e ta yen triki ku traka diabel, e ta bisti na paña di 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 lamchi. E ta gaña ke ta angel di ey dushi bo sa mi ta bon ku bo mi ta kiko e nana ta bira horta bo kuminda horta bo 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 bibida horta bo pañanan horta bo oro horta bo se ey e ta e puño ey no Yahshua Mashiach tenele den kandela pa nos den mañan ku Dios su poder gloria na Tata na Yu na Espiritu Santu semper pa honra bo y glorifica bo Señor Ministerio mi ta bendiciona ta on Fire ku bo stima bo Señor. Te maña ku Dios su poder. Cuida curpa rumannan so diabel ta rabia. Aki.